اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على القول وقلبي. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sibagoe langkah nyang peurtama, ajakan nyang phôn, mari sama-sama sabe-sabe bék pri-pri seunantiasa geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pat mantong geutanyoe beurada, pakiban mantong kondisi geutanyoe, seulalu geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik deungon lisan ataupun tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon ingatan, atau tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon menyebutnya deungon hati. Peue nyang taeu mak? Peue nyang taeu beujeuet keu saboh media untuk tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keujeuet na dalam agama sunat untuk rekreasi, sunat untuk jak tamasya, sunat untuk jak maén-maén. Jadi bak tajak-jak nyan deuh takalon nyang hantom taeu, taingat laju nyan ata Allah peugah, ka na pahala. Taeu sesuatu nyang hana bak nanggroe geutanyoe, meusti tajak keudeh u Takengon. Sewa moto, tarek péng ramé-ramé jak u Takengon. Deuh Laôt Tawa. Nyan inan ka takheun lé sigoe, "Subhanallah." Kagum teuh. Taeu guha Loyang Korong, subhanallah, kagum. Lagée ureuëng tanyoe nyoe beulagée ureuëng meulukis. Horeuet tapeusama ngon ureuëng meulukis. Di ureuëng meulukis, peue mantong nyang jiteumeung dijadikan sebagai media ubak meulukis. Nyan di ureuëng meulukis. Jiteumeung keureutah siuroe bak ijak-jak. Nyan bak keureutah nyan meulukis, dimanfaatkan untuk meulukis. Bak ijak-jak lom ikalon tembok saboh. Teudong tembok, tembok tua. Inan pih meulukis. Nyan jiwa meulukis. Peue lom jiteumeung keureutah nyang gét, kanvas dan sebagainya, meulukis. Sampai troh bak badan ngon meulukis, yaitu ipeugét tato dan sebagainya. Jadi, inan jeuet tajok contoh. Meunyoe meunan geutanyoe taeu naleueng, naleueng beujeuet keu seubab tapujoe Allah. Taeu binatang, binatang beujeuet keu seubab tapujoe Allah. Peue nyang taeu nyan beujeuet keu media geutanyoe untuk taseubut Allah, untuk meunyeumbah Allah, untuk tapujoe Allah. Akhirnya, suatu saat bila Allah kehendak, Allah akan menjadikan hati kita sebagai media untuk Allah taruhkan zikirnya. Allah jadikan gerak-gerik kita sebagai media untuk leumah keuagungan Allah bak ureuëng laén. Ka keuramat. Ka keuramat seucara hissi, ka deuh keuleubehan bak gob. Gara-gara geupeudeuh lé Allah keuleubehan agama meulalui tanyoe, ka ikheun keu geutanyoe keuramat. Ka keuramat. Jadi, sigohlom keuramat, beuleu-leu ju ilée tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kan ka geuseudiakan lé Allah. Geuseudiakan lafai-lafai untuk pujoe Allah, mak kan? Miseue taeu, miseue na geutanyoe mendapatkan rahmat. Berarti tapujoe Allah dengan alhamdulillah. Oh, miseue tanyoe sigoe-goe geubi cobaan atau bala, berarti sinan tapujoe Allah dengan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, meunyoe taeu benda-benda nyang hantom taeu, nyang kagum di até teuh, meurasa luar biasa bak até teuh, nyan na kalimah untuk pujoe Allah, yaitu subhanallah. Beda ngon ureuëng hana beuet, watée geu-eu nyang aneh-aneh geukheun, "That lé ku." Troh bak geudeungoe ureuëng beuet. Geudeungoe ureuëng beuet, bak geudeungoe lagak that geukheun, "Lé ma lagak that." Nyan wah cakap tapeugah ureuëng hana beuet. Jadi kalimat geuh nyan itu kon kalimat pujoe Allah. Oleh karena demikian, nyan kheueh, insya Allah, tanyoe-tanyoe dalam dayah nyoe dan dayah-dayah di mana saja, cit geudidik, geubimbing, geuarahkan untuk memuji dan memuja Allah selalu, kapan saja, di mana saja. Kemudian juga meunan cit bersyukur ateueh rahmat dan nikmat nyang ka Allah sediakan, nyang ka Allah bi. Bahkan kadang-kadang gohlom talakée ka geubi. Bahkan kadang-kadang ngon geutanyoe lakée leubeh geubi. Maka geutanyoe bersyukur kepada Allah dengan cara-cara bersyukur, dengan bermacam-macam cara bersyukur yang telah Allah sediakan caranya. Sehingga lé Nabi Musa pernah geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe cukup jai ka neubi keu lôn, ya Allah. Jai that-that keuleubehan nyang ka Droen bi. Nyoe han mampu lé lôn bersyukur saboh-saboh, ya Allah. Han puas até lôn bersyukur keu Droeneuh. Han meumada lé ngon lôn kheun alhamdulillah. Kiban cara lôn bersyukur, ya Allah?" Maka neuseuôt lé Allah, "Hai Musa, taingat mantong. Taingat nyang bahwa ata nyang na bak gata nyan ata Lôn bi, nyan ka meucakup semua syukur engkau kepada-Ku." Taingat mantong, asai ka na nyang bak geutanyoe, taingat jih nyoe ata Allah. Harta ata Allah. Nyoe ka meutamah haleue ata Allah. Nyoe ka deuh calon dara barô ata Allah. Nyoe ka pulan ka ata Allah. Nyoe ka malém ka geubri iéleumé ata Allah. Ata Allah bi. Itu bersyukur. Nyan ka bersyukur. Hana payah. Walau keudeh hana ék takheun alhamdulillah sabe-sabe. Kemudian di likot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem deungon lafai-lafai nyang telah geukarang oleh ulama-ulama nyang begitu lagak susunannya dan juga dengan begitu indah irama-irama nyang ka dimita lé ureuëng-ureuëng nyang ahli seni. Mari selalu geutanyoe berselawat kepada Rasulullah. Bék tapeumada ngon ata lam seumayang mantong. Bék peumada siuroe simalam na seulaweuet ngon bak tahiyat lam seumayang sagai. Tacok laju watée khusus nyoe keu seulaweuet. Beuna watée spesial keu seulaweuet. Jangan kita lupakan salawat itu. Emang, bék sang-sang bangkai tanyoe ka tuha, ka hana lé sang-sang peureulée meuseulaweuet. Nyan meuseulaweuet ata nyoe mie SD sang-sang. Nyan seulaweuet nyan sang-sang ata aneuk-aneuk muda meudike. Padahai seulaweuet nyan adalah saboh amalan nyang berbeda fadilahnya, saboh amalan nyang beda kelebihannya, saboh amalan nyang sangat khusus sebagai bukti cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan lagée bunoe sit. Nyoe lôn peugah siat ata nyang ka neuteupeue. Boh meuseuinoe lôn dakwah. Kon lagée haba nyan, peugah siat ata nyang ka lheueh neuteupeue. Ha, man, nyan keuh mak-mak lôn, teungoh-teungoh magun, meuseulaweuet. Teungoh cang ulée meuseulaweuet. Ka hana irama droe, tacok irama gob. Teungoh tacang-cang bak wareuteuk, "Assalamu alaika ya, ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi, ya Nabi Allah, ya Rasulullah." Nyan boh-boh wareuteuk timang-timang. Lagak keudungkong. Nyan rasa-rasa jih mangat. Cok otomat pih meunan. Assalamu alaika ya, ya Rasulullah. Tamita irama nyang leumbut, sabab teungoh tacang gulée. Bék cit teungoh tacang gulée, taboh irama, "Ya Habibi, ya Habibi, ya Muhammad." Ipo ulée-ulée bikuk. Nyang keujeuet le-le irama jadi tasesuaikan. Tayue aneuk miet, peue irama dan seulaweuet. Yah aneuk miet teungoh beungéh, peue irama dan seulaweuet. Beureudam beungéh nyan. Nyan. Jadi, marilah geutanyoe gunakan item ibadah tersebut, yaitu seulaweuet nyan, nyan jeuneh ibadah nyang juga bék sagai-sagai taanggap sepele atau sering dilupakan. Padahai meunyoe takalon eunteuk hikmah-hikmah, meureumpok jih ie krueng Al-Kausar, bisa berlindung di bawah naungan Rasulullah kalau kita memang dekat hubungan dengan Rasulullah. Kalau kita dekat dengan Rasulullah, singoh di padang mahsyar berarti tanyoe spesial. Hai ureuëng tawa. Lagée miseue nyoe di Indonesia, taboh contoh Bapak Wiranto. Gobnyan rata presiden, tawa dekat, maka gobnyan sabe-sabe spesial. Sabe-sabe gobnyan na teumpat istimewa karena gobnyan dekat. Maka lagée nyan kheueh geutanyoe umat Nabi Muhammad, ada yang awam, ada yang umum. Nyoe tanyoe jinoe talét bék umum tanyoe, beujeuet keu umat nyang khusus, khawas, atau tameudoa bak Allah beujeuet keu khawasul khawas. Jadi beubedalah. Beda cara ibadah, beda cara menyembah Allah, beda cara mendekatkan hubungan dengan Rasulullah. Jadi, seulaweuet nyan adalah PDKT, meunyoe keu bahasa awak Cina. Seulaweuet nyan PDKT dengan Rasulullah. Meunyoe aneuk agam PDKT ngon inong kan tuka-tuka lumboi WA. Lheueh nyan meu-WA WA aju atau meu-WA, WA WA, WA. WA WA, jadi kamu WA. Nyan PDKT dengan Rasulullah, nyan adalah salah saboh deungon seulaweuet. Maka nyang keu lé ulama geutanyoe geumita cara, geupeugét cara, beuna keuseumpatan meuseulaweuet, geutamah lom deungon khanduri. Teungoh khanduri nyan juga na acara seulaweuet. Jadi, sabe-sabe dah di geutanyoe geugiring lé Allah untuk berselawat dengan cara geubi sebab-sebab keu geutanyoe. Ho, nyang tajak na sebab seulaweuet. Tajak keudeh pih ka lheueh meurumpok sebab seulaweuet, ka lheueh lom seulaweuet. Tajak keudeh na lé lom meurumpok sebab untuk seulaweuet, ka lheueh lom seulaweuet. Kemudian, di likot nibak nyan, takzim, takrim hati ulôn tuan kepada gurée geutanyoe bersama, Al-Fadil, Al-Alim, gurée ulôn tuan pribadi, gurée droeneuh, gurée geutanyoe bersama, yaitu Abi beserta keluarganya, yang telah memberikan kehormatan besar kepada ulôn tuan. Lagée Abi peugah bunoe ka dua goe geubi keuseumpatan. Gara-gara lôn dakwah uroe jih sinoe meugah bak ureuëng. Teungku Musliadi dakwah bak dayah Abinas. Jadi nan-nan lôn tuan laju raya panyang meubeurewok meubuléh dada. Meugah soe dakwah bak dayah Abinas, Teungku Musliadi. Ya. Malam nyoe meunan cit, alhamdulillah. Dan geutamah peumaôh lom lé beuliau bunoe, geupeugah pimpinan dayah, sang-sang ubinoe dayah. Padahai balée peungajian. Ya, jih sibeuna iktibar mayaul ukeue. Alhamdulillah, kemuliaan. Ya, lôn tuan merasa terhormat. Nyan lôn peugah haba meulek-meulek lagée nyoe kon tasawuf. Bahan kadang-kadang. Lôn peugah bak Abi bèk duek ina beutôi. Ha, bèk teuh pikir, oh, ka tasawuf, Teungku Musliadi peugah haba meulek-meulek kon, loading lé bacut-bacut. Loading kira-kira. Meunan cit takzim takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia Ketua Umum dan seluruh banmandum gurée-gurée yang mulia. Meunan cit kepada para pelajar, tawalib, talabah yang dimuliakan Allah. Meunyoe kheun jinoe berarti santri, santriwan, santriwati. Teuma meunyoe lôn tuan deungoe geupeugah lé Abu Mustafa Baloh Gadeng, nyan santri nyan berarti bahasa ureuëng Jakarta. Bahasa di Jakarta phon nyang kheun santri. Ureuëng tanyoe jameun, ureuëng Aceh jameun hana geukheun santri. Geukheun talabah, tawalib, tulabah, dudoe ka geukheun santri. Sehingga ka mangat laju tanyoe santriwan, meunyoe nyang agam santriwan, meunyoe nyang inong santriwati. Meunyoe ayah-ayah tanyoe nyang jak beuet majelis taklim nyang ka tuha nyan santri abi. Meunyoe mak-mak tanyoe nyang jak beuet majelis taklim peureuté mi-mi nyan santri mi. Nyang hana jak beuet berarti mi seudap. Hai keu masalah meugeusé nan hana masalah. Teuma meunyoe pakat gisa bak jeuet cit. Lagée kheun pesantren. Pesantren meunyoe jameun awai that-that hana pesantren. Dayah, dawiyah, dawiyah ureuëng duek glông. Gurée bak teungoh laén duek glông dawiyah. Lheueh kiban geukeulibot-keulibot jeuet keu dayah. Jih na keulibot nyang dari dawiyah jeuet keu dayah. Ureuëng duek glông. Nyang keujeuet lagée bak dayah han geupeugét lagée beuntuk rumoh sikula. Mungken kareuna asal usul jih lagée nyan. Rasulullah duek bak teungoh, laén glông keulileng. Keumudian inoe di Aceh, nyan lôn tuan deungoe bak Abu geutanyoe Blang Bladeh. Nyoe lôn dakwah gurée lakée. Walaupun na istilah bak geutanyoe dayah, ho nyang tajak watée tadakwah, bék gurée lakée. Arti jih bék mé-mé nan gurée. Na nyang peugah meunan, tapi bang phom. Lôn tuan meunoe, karena hana meupat matan kitab dan sebagainya, lôn peugah aju pat lôn deungoe. Jadi, ka leubeh yakin ulôn deungoe. Jadi, dudoe, kon dudoe, di Aceh nyoe na geulanggang. Geulanggang teumpat peumulet manok. Jadi, geulanggang teumpat peumulet manok nyan lagée nyan cit. Manok bak teungoh, keumudian ureuëng nonton peumulet manok bak binéh. Jadi, kon lagée beuntuk ureuëng beuet, lagée beuntuk dayah. Nah, watée nyan kheueh ibalek nan lé awak Beulanda. Nyan keu teumpat peumulet manok geukheun lé ureuëng Aceh pesantren. Keu teumpat peumulet manok nyan meunyoe kon geulanggang, pesantren, dua boh nan. Geulanggang saboh, pesantren saboh. Jadi, dicok teuk kalimat pesantren lé awak Beulanda, iboh ikheun teuk keu dayah. Hai tujuan keu gata reupue, nyak hina, nyak rendah, ikheun teuk keu dayah, pakat kheun pesantren. Ureuëng geutanyoe Aceh ka lagée haba nyan. Nah, asai ka pakat kheun laju. Namun ternyata, walaupun ibalek nan keu pesantren, yang namanya emas itu tetap emas, walaupun namanya sudah dirubah. Dan yang namanya kotoran itu tetap kotoran, walaupun namanya sudah dirubah menjadi indah. Yang nama jih méuh adak tatiek lam kubang tetap méuh. Walau keudeh ikheun pesantren tujuan jih dayah nyak saban ngon teumpat peumulet manok, han saban. Han saban. Bahkan tainoe hat juga mantong na nyang boh nan bak pamflet pesantren. Nah, asal usul jih lagée nyan. Kemudian, nyang ulôn tuan hormati, nyang geutanyoe hormati bersama, Yang Mulia Bapak Geuchik Desa Lueng Teungoh beserta Bapak Sekretaris, Bendahara, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Kepala Lorong, Kepala Dusun, Ketua Pemuda, dan banmandum masyarakat yang berhadir atau hana. Kemudian, nyang geutanyoe hormati unsur muspika, unsur muspida, walau na hadir atau hana, atau kadang cit hana taundang, atau na taundang berhalangan. Karena beliau-beliau nyan sering berhalangan. Oh, meuseu teukeudi pih na geujak, hai lôn tuan keunan jak dakwah di pat-pat teumpat. Lôn kalon, adak pih na geujak teulat. Teulat, gara-gara bri acara baru geujak. Nyang awai jak soe cit? Nyang keu ureueng ka kacang. Nyang awai nyang nunggu. Dan nyang ulôn tuan hormati banmandum para hadirin dan hadirat, ureueng syik-ureueng syik, gurée-gurée kamoe, abati nyang mulia nyang telah berhadir, dan gurée-gurée ulôn tuan nyang hana ulôn tuan sebut nan satu persatu. Geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe adalah tasyukuri nikmat kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tapeugah-peugah kelebihan-kelebihan Rasulullah. Kelebihan-kelebihan lahé gobnyan keunoe u donya, kelebihan-kelebihan datangnya beliau, kenikmatan-kenikmatan nyang geutanyoe rasakan ngon gara-gara lahé gobnyan, nyan beuseuring-seuring taungkap. "Fabidzalika falyafrahu, qul fabini'matillah "Fabidzalika falyafrahu." Bergembiralah dengan rahmat, dengan nikmat Allah. Beuseuring taingat-ingat. Cukôp le sabab keuleubèhan-keuleubèhan gara-gara lahé Rasulullah cukôp jai. Keunikmatan-keunikmatan deungon sabab lahé Nabi Muhammad nyoe cukôp jai. Meunyoe geutanyoe sika seuring tabeuet bak kitab Nurul Yaqin keuh dan bak kitab-kitab laén lah. Tapi nyang keu na teuh acara lagèe nyoe, na lah acara-acara lagèe nyoe sigoe-goe, supaya geudeungoe lah lé ureueng syik-ureueng syik geutanyoe nyang kon dum hidayah. Maka malam nyoe lôn tuan sasaran dakwah jih keu mi-mi geutanyoe dan ayah-ayah geutanyoe nyang hana tinggai dayah. Nyan sasaran dakwah lôn, ureueng dayah lôn kira hana cuma. Hai karena pakon? Meunyoe sasaran jih keu ureueng dayah, kan meusti tapeugah haba peue nyang gohlom geudeungoe. Beuata lam kitab nyang hana beuet dalam kurikulum dayah, kitab-kitab nyang aneh, Insan Kamil misalnya, dan lain-lain sebagainya. Tapi nyoe kon meunan malam nyoe, peugah haba ngon ureueng mak-mak lôn, ayah-ayah lôn. Nyang meunan kira-kira ureueng dayah teuh jeuet geujuri. Seb jai rahmat Allah, seb jai nikmat deungon gara-gara lahé Nabi Muhammad. Akan tetapi, kadang-kadang keindahan tersebut lebih orang buta yang menikmati. Keindahan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keindahan yang ditimbulkan oleh lahé Nabi Muhammad, cukup jai keindahan dalam dunia nyoe, tapi kadang-kadang orang tuli lebih bisa menikmati. Cukup le manfaat deungon na lahé Nabi Muhammad, kehadiran beliau keunoe donya cukup le manfaat. Tapi kadang-kadang ureueng cidra leubeh menikmati ketimbang ureueng nyang na gaki. Pakon? Mungkin ureueng buta hana le peue kalon, sehingga mereka itu melihat dengan mata hati, sehingga nampaklah, oh, nyan berarti ka beutôi deungon gara-gara lahé Nabi Muhammad le rahmat, ka beutôi gara-gara lahé Nabi Muhammad le nikmat, lôn that gét lôn rasa. Pakon gobnyan geurasa? Peurasaan geuh gét. Pakon gét peurasaan? Hatinya tidak dicemari oleh pandangan-pandangan mata. Meunan cit ureueng kleueng. Pakon gobnyan kadang leubeh gobnyan nikmati nikmat lahé Nabi Muhammad? Karena até gobnyan, perasaan gobnyan tidak dikotori oleh suara-suara bising yang tidak berguna. Ureueng cidra, karena gobnyan hana lé geujak saho, fokus kepada nikmat lam udép geuh, maka terasalah nikmat. Man kadang-kadang ureueng kaya, sigohlom lahé Nabi Muhammad teuka kaya. Lheueh lahé Nabi Muhammad, lagèe nyan peurasaan geuh bak kaya nyan sagai. Karena keu peulajaran Nabi Muhammad hana geufokus. Bisnis saja gobnyan. Jadi pandai geunikmati teuma deungon lahé Nabi. Tapeugah bak gobnyan, kiban deungon lahé Nabi Muhammad begitu indah donya nyoe, hana geurasa gobnyan. Ureueng ban lahé geukheun sibak keuluwarga konglomerat, ban lahé geukheun sika bak keuluwarga peujabat. Nyang peureulèe gobnyan adalah ilmu politik untuk melanjutkan jabatan orang tuanya. Man pajan geujak nikmati keunikmatan lahé Nabi. Beda deungon geutanyoe dalam kalangan-kalangan na ilmu agama. Ilmu agama, adak pih tanyoe jeuet keu bisnis, bisnismen, ureueng atô bisnis, teutap tamé Rasulullah. lam bisnis tersebut. Oh, miseue tanyoe jeuet keu peujabat. Nyan lam jabatan nyan tanyoe tateumé nikmati keindahan deungon beureukat lahé Nabi Muhammad, karena tanyoe dalam jabatan nyan tamé Nabi Muhammad. Ladôm ureuëng lam rumoh tangga. Nyang keunyan mangat jeuet keu peudakwah. Tajieb ié nonton itu. Kalau nyan bak takue kalau na, deuh pane deuh bak takue lôn. Nyang meunan. Nyang keu meunan kiban meunan. Jadi, kadang-kadang ureuëng bisu nyang leubeh le mensyukuri nikmat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah keunan bersabda dalam saboh hadis, meunyoe dalam kitab Matan Arba'in, hadis ke-30, nyang penjelasannya dalam kitab Majelis. Na peuet boh baréh hadis Rasulullah inan, nyan meunyoe peuet boh baréh nyan geucok lé neugara peuet boh baréh hadis nyan, nyoe neugara nyan akan indah, neugara nyan akan damai. Apabila peuet boh baréh hadis nyan mat geucok lé keupala rumoh tangga, nyoe rumoh tangga geuh nyan akan mawaddah, sakinah, mawaddah dan rahmah. Apabila lhée peuet boh baréh hadis nyan geucok lé peudagang, nyoe rakyat-rakyat keucil akan menikmati hasil tanamannya, han sampai dimonopoli harga, sehingga tapula na asai ka panen ka murah, asai ka hana barang pih ka meuhai. Mita lé tanyoe nyang aneh-aneh sabab hana meuhai yum jagong, ya mita paé. Ipeugah paé beuna 30 akua. Watée ka tadeungoe paé 30 akua, ka ipeugah, "Oh ma, warna iku meunan that." Sakira warna iku meudeh nyoe saboh é 15 akua. Rham lé bulée deuh teuh. Mita lom. Mita peudeueng. Peudeueng ôn jok, mita krih nyang meudanom lam kuburan, nyang geuh. Kareuna pakon? Nyang tanyoe tanom nyan hana meuhai. Seandainya mak peuet boh baréh nyan teungku, peuet boh baréh nyan diamal, dipakai lé politikus, lé ahli politik, maka ureuëng-ureuëng gasien han terlewatkan daripada rumoh duafa. Aneuëk-aneuëk yatim han mungken silap untuk han meurumpok BLT dan sebagainya. Nyang keu inan iduek keunikmatan gara-gara lahé Nabi Muhammad. Keuseumpurnaan udeb bahagia ngon lahé-lahé Nabi Muhammad nyang keu bak peuet boh baréh nyan. Nyang keu jeuet lôn peugah, dakwah malam nyoe kon keu ureuëng dayah. Ureuëng dayah ka biasa geu hadis nyan. Nyang peurtama, mak, neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha ta'ala farada furudan fala tudayyi'uha." Nyan éh na sagai singkat. Nyang keudua, "Wa harrama syai'an fala tanahikuha." "Wa hadda hududan," nyang keulhée, "fala tanawaluha." Dan nyang keupeuet, "Wa sakata an syai'in rahmatan lakum fala tubhasuha." Nyang meunyoe na tinggai lafai, nyang ureuëng beuet ka geudupat pat tinggai. Nyan Abu Mi, nyan peuet boh nyan. Peuet boh nyan meunyoe diamaikan nyan baru meurumpok keunikmatan lahé Nabi Muhammad. Nyang peurtama, Innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala geufardukan beberapa fardu. Nyan geupeusan lé Nabi Muhammad, "Fala tudayyi'uha," bék tanggap remeh. Ubé-béna nyang ka geufardukan, ubé-béna nyang ka lheueh geupeuwajéb, ubé-béna nyang ka lheueh geupeubrat ateueh geutanyoe lé Allah, "Fala tudayyi'uha," nyoe meusipu bék tanggap remeh. Neu bahagia peue han? Neu teuntram donya peue han? Makmu nanggroe peue han? "Fala tudayyi'uha." Nyoe bak hadis nyoe kon geupeugah bék tinggai, bék anggap remeh. Meuanggap remeh bék, apalagi tinggai. Geuyue seumahyang. Geuyue seumahyang. Bék keubah-keubah. Bék teuk seumahyang, na seumahyang, tapi keubah. Nyan keu meuanggap remeh. Seumahyang na, tapi sabe teulat. Hai, sabab na surah, sabab na surah jeuet niet nyoe, ya Allah, lôn seumahyang bak awai watée. Tapi begitu ureuëng geubaca kitab tasawuf, geuék saboh tahap teuk, nyang geukheun takzim keu Allah, nyang geukheun khadim Allah, rupanya sigohlom watée seumahyang nyoe bukan na gobnyan bak musala. Maka dalam Al-Quran mak, kana geukheun, "Fawailun lil musallin." Nuraka wailun keu ureuëng nyang seumahyang. Tapi kok bisa? Kok bisa nuraka wailun keu ureuëng seumahyang? "Alladzina hum an salatihim sahun." Seumahyang gobnyan berarti meuanggap remeh. Aci keuh bék tinggai-tinggai seumahyang. Alèh nyan aci keuh ubé-béna rukon seumahyang peubuet beuseumpurna lagée Nabi yue. Peubuet beuseumpurna, bék cok nyang troh asal sunat. Miseue jih Abu kan, miseue jih rukuk, rukuk. Nyan meunyoe rukuk berarti tarukuk asal-asalan, meunyoe tarukuk ubé ka sah keu rukon mantong, nyan han meurumpok keunikmatan, han meurumpok keuleubehan seumayang. Tapi aci rukuk beulagée geupeugah sempurna rukuk. Jaroe mumat, paleuet mumat keudeh bak teuôt. Óh lheueh nyan tuleueng rueng beusanteun ngon kôk. Óh lheueh nyan boh putéh geuyue peucot, geuyue peuceueng, deuteugakkan. Nyan aci keuh, aci nyan meunan lagée Nabi yue tapeubuet. I musoh ju lam tuleueng rueng meunyoe lagée kamoe-kamoe nyang ka 40 thon. Lôn ka 40 nyoe. Bék salah sangka na pike lhèe-lhèe dua kon. Uroe jih watée dakwah inoe, meunyoe hana salah, sang daerah 25 umu meunan. 25 atau 26. Nyoe 40 sigoe teuk, nyang keu 15 thon sigoe keunong inoe. Meunyoe khatib bak Jumaat rayeuk, sithon sigoe. Nyoe dakwah bak dayah Abi, 15 thon sigoe keunong. Ya, meuseumeu-umu tanyoe Abu nyan nyang ka leubeh 40 ateueh, ban tadong lagée nyan, apalagi seumayang suboh. Ban tadong, ban tarukuk lagée geuyue, lagée geupeugah lam kitab, lagée geupeurunoe lé Nabi, i musoh ju bak tuleueng rueng, truek su sigoe. Ya, terapi. Nyoe tajak urut bak gob, pane droeneuh dua goe ibuliet-buliet ka 20 ribée. Igoe keunoe, igoe keudeh, igoe keunoe, igoe keudeh, ka 50 ribée. Meuhai that ilmu. Tapi ngon seumayang, meunyoe memang tapeubuet nyan rukon seumayang, geurakan-geurakan jih paih, ma? Hana sabra. Adak na pih teulat-teulat. Hana reumaté, adak na pih han meusampe. Han meusampe, han meukurat. Nyan neukalon. Nyang keu geupeugah, "Fala tudayyi'uha." Beulagée Nabi yue. Lagée Nabi yue. Ureuëng ladôm watée tapeugah Nabi yue, teuingat geuh keu bak ayat seumayang. Lagée ureuëng tuha daerah kamoe deh watée tes ayat seumayang. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Hai na, nyang meusti meunan tabaca ayat seumayang, ka hana faedah seumayang. Bèk lé tapeugah keu sah, bèk lé tapeugah keu geuteurimong, keu manfaat donya hana. At-tahiyatul barakatuh 100, 200, 300. Hai artinya hana rumoh roh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Taulang lé lom, ayyuhan nabiyyu, beumeugeunyieng, nabiyyu. Tapi bèk neupeuteucu abah ujong, yuwa, teubiet yuwa, meunyo that abah. Ulang lagèe nyan lom, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Geuseuôt ngon di sampéng sabe-sabe duha, pane na gak yuwa nabi. Rupanya ureueng sabe-sabe duha tem sapat geumayang. Pane na gak yuwa nabi. Geungieng ju bagah-bagah deungon, soe si yue ma kah? Rupanya ada tu, ureueng duha tem sapat sabe-sabe duha, keuneuk miet lom, meugliek-meugliek-gliek si lom teuka duha, sapat. Nyan, meusinan contoh. Berarti meunyoe lagèe nyan, meunyoe tapeugah ngon bahasa laén mak kon, meunyoe tapeugah ngon bahasa laén abu, meunoe meunyoe tapeugah. Apabila saboh neugara ipeubuet lagèe Nabi yue, dipeubuet lagèe anjuran Rasulullah, nyak na hikmah deungon beureukat keulahiran geuhnyan, nyoe neugara nyan tidak akan dirongrong wibawanya oleh masyarakatnya sendiri, tidak akan dihina oleh parlemennya sendiri, tidak akan dianggap remeh oleh orang dalamnya sendiri. Nyan meunyoe. Oleh nyan miseue rumoh tangga. Lam saboh rumoh tangga nyan geupeubuet lagèe geuyue lé Rasulullah, lagèe geuatô lam agama, nyan rumoh tangga nyan akan damai, walau tinggal di rumah yang sederhana, walau hartanya pas-pasan saja, walau kendaraannya kadang pun tiada. Nan tabalek treuk. Pakon dalam saboh neugara sabe-sabe na masalah? Pakon lam saboh gampông sabe-sabe teujadi peucah beulah? Pakon sabe-sabe dalam rumah tangga teujadi selingkuh? Pakon bak ureueng bisnis sabe-sabe na main curang? Lôn payah lôn jieb ié that. Ha, keujah na duek-duek lé. Dong aju. Payah jieb ié that. Maklum di umu ka 40. Ya, ban. Peue deungon lôn peugah nyan ureueng? Jieb-jieb ié that dah. Na peunyakét, ka na peunyakét bila Allah nyang payah jieb ié that. Ya. Pakon lam saboh rumoh payah selingkuh? Karena dia tidak menikah persis seperti agama atur. Nyan sang lôn tuan kira jeuet takheun pasti nyan. Kiban jeuet takheun pasti teuma? Sikali geupeugah ureueng meukawen nyoe untuk meredamkan syahwat yang tidak bagus. Sikali geupeugah han sempurna ibadah ureueng meunyoe gohlom meunikah. Peue teuma malém nyoe gohlom meunikah? Peue teuma tinggai meuratéb nyoe gohlom meunikah? Asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kon sineuk ibadah na. Sineuk ibu. Nah, nyoe kon ka dua aneuk meunan. Nah. Meunyoe memang ka geupeugah lam agama, ka geupeugah lam agama ureueng meunyoe ka lheueh meunikah akan terjaga pandangannya, terjaga telinganya, terjaga tangannya. Meunyoe ka lheueh geupeugah lam agama meunan, memang meunan. Jadi pakon keuh na sidroe saboh rumoh tangga, suaminya selingkuh, padahal istrinya cantik. Istrinya selingkuh, padahal suaminya karab-rab hilun meuseue nyan. Jadi meunyoe bahasa gasa takheun meunoe. Peue jeuet gobnyan han puas ngon peurumoh nyan bahasa gasa. puas. Walaupun gobnyan bangga, "Saya selingkuh, punya selingkuhan banyak," bangga gobnyan bak até droe, lam pandangan tanyoe cukup hina gobnyan, udu, teuék han puas. Sayang teuh lé. Kan lagée kiban tapeugah lé ureuëng nyan. Berarti nyan, hai mi meutuwah, ayah nyang bahagia, meunyoe na aneuëk muda, aneuëk tanyoe nyang ban-ban kawen barô saboh aneuëk, tapi ka selingkuh ini, selingkuh itu, nyan berarti hana paih. Até peubuet hana paih lagée anjuran Rasulullah. Cara menikahnya mungkin, bukan cara menikahnya, niat. Niat menikahnya kadang geuyue niet lam agama untuk menikah keupeue? Ijih watée niet keupeue? Ijih sidroe aneuëk agam, aneuëk muda, iniet meukawen ngon sineueng nyan sabab cantik. Keu ka salah nyan? Aneuëk dara nyan meunan cit pakai item ngon aneuëk muda nyan sabab kaya. Nyan, ka nyan salah. Ka beutôi dia salah. Alèh nyan meunan cit lagée haba bunoe, pakon dia harus selingkuh, pakon dia tidak puas ini, tidak puas itu. Mungkin caranya, cara bulan madunya beda dengan geuanjur lé agama. Cara malam pertamanya kon lagée geuyue lé agama. Oh, hôi sawa aki keudroe kan. Ya, berarti kon salah Nabi bak gata, salah ureuëng hana habéh geucok peunutôp. Enteuk muwoe surah, muwoe surah sampoe trok bak geutanyoe beuet, bak kamoe-kamoe beuet. Ileumèe na, hafalannya bagus, muridnya sudah banyak. Tapi pakon han ék geuibadah? Pakon hatinya tidak mau berzikir? Pakon tidak sering baca Al-Quran, han ék lé? Mah cakap tapeugah watée peungalaman lôn hidayah, kon peungalaman ureuëng droe, kadang saboh-saboh berjamaah. Berarti mungkin na nyang salah, na nyang salah bak niat menuntut ilmu, ataupun watée ka na ilmu ka geupeurgunakan manfaat pribadi, yaitu untuk geubangga-banggakan diri miseue meunan. Lagée geupeugah bak kitab, bak kitab peue kheun Taklim Muta'allim, ka seubalek daripada nyang tapeubuet. Maka mah cakap tapeugah, lagée peungalaman lôn ureuëng nyan pih khusos bilék lôn. Ha. Watée lôn ka jeuet keu gurée, na sipeunah jeuet keu gurée, ka peugah jamaah. Berarti na salah lôn nyan, nyang keu lôn peugah bak ureuëng droe, mudah-mudahan nyan bék teujadi. Ada nyang tok-tok lé hari. Allahu Akbar. Ikheun sabe ngon, "Oh, ka geuseumayang teungku." Padahai lam ija krong kheun Allahu Akbar nyan. Allahu Akbar, jak lom toto, "Sami'allahu liman hamidah." Ya, pakai. Na'udzubillah min dzalik. Puji kan? Berarti na sesuatu yang salah. Ha, tapi haji meusti lagée geuatô aju kan? Lagée geuarahkan aju lé gurée. At-tariq summa rafiq. Aléh ar-rafiq summa tariq. Itu kan beuna jalan dan beuna teman. Beuna jalan, tarekat, dan beuna mursyid sebagai rafiq. Nyan lagée geuatô aju lé gurée tanyoe. Meusti inoe lagée geuatô lé abi. Meusti kamoe idéh lagée geuatô lé abu. Keupeue na abi, na abu rot, na abi rot, watée dudoe ka tacok ata nyang bak abu laén. Aji ju beulagée geuatô lé abu, beulagée geuatô lé abi, beulagée geuatô lam kitab, bék meulangkéh lagée garéh kitab Ta'lim Muta'allim. Nyan ilmu ju beureukat. Walaupun keudeh bak tajak phon cukup hék, tapi hék nyan nanti akan terbalas watée taibadah geubri lezat lé Allah. Karena Allah Taala watée geutanyoe ka geubri ikhlas, nyoe geubri teuk lezat, watée geubri lezat nyan, nyan seumaken mangat, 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 mangat laju bak ibadah. Nyoe phon teuh abeuet sihe teuh. Ilok teuh ban-ban lôn abeuet nyang nam padum goe keunoe beuet. Sabab watèe lôn jak beuet hana dayah di gampông lôn. Dudoe barô na dayah, bak lôn na saboh pih kon dayah rayeuk, memang dayah cit beutôi-beutôi. Kon peugah keu tawadhu cit memang ubeue. Cit balèe peungajian. Teuma watèe geupeuseut lé abu rajih, geukheun lé abu nyoe dayah takheun. Ka geukheun keu dayah. Ha, na padum droe meunan. Watèe ban lheueh beuet jameun hana muphom, kitab Awamil payah tuléh rot likot Awamil. Kitab Matan Takrib payah tuléh ngon basa Laten Matan Takrib. Jak bak keudè bak koperasi, geujok péng lé gurèe geukheun, ka bloe butueng 5 ribèe geukheun. Butueng geubloe 5 ribèe. Cok péng 5 ribèe, lôn kujak bak koperasi. Teungku, neubi butueng 5 ribèe. Meukuboh-kuboh iba-ba geukheun. Keunong peungeut pih ilèe. Simacam jeuet cobaan dan godaan. Nyan ureueng syik lôn tuan nyang berbahagia. Takalon Syekh Bal'am, lé Syekh Bal'am dan Syekh Barsisa. Pakriban takalon. Dum na malém gobnyan, tapi na salah, na sesuatu. Teumeureuka gobnyan ngon Nabi Musa. Geujak meudoa beubèk trok Nabi Musa bak nanggroe gobnyan, teumeureuka geuh. Memang Syekh Bal'am nyan geuteurimong laju doa lé Allah. Salah saboh keuramat gobnyan watèe geumeudoa geuteurimong langsong. Watèe Nabi Musa lewat daripada laôt, ijak raja-raja yue meudoa bak Syekh Barsisa. Neumeudoa siat abu bèk troh ureueng nyan keunoe bak geutanyoe. Geumeudoa, geuteurimong. Meuwat-wat Nabi Musa lam padang téh beserta rombongan. Tapi peue nyang geurasakan? Peue nyang geurasakan lé Syekh Barsisa? Nyan hana meurumpok kheun la ilaha illallah watèe meuninggai. Nyan keuneuk, berarti na salah, na sipupu nyan. Nyan meunan. Ureueng syik-ureueng syik, aduen-aduen, gurèe-gurèe, adik-adik kamoe nyang berbahagia, para tawalib nyang dirahmati Allah. Dan sampai troh bak geutanyoe tuntut ileumèe juga meunyoe paih lagèe Rasulullah peugah, insya Allah han meulenceng. Nyang peurtama, berarti nyan ata nyang geupeuhaleuk, ata nyang geuyue, bèk anggap remeh. Aci keu bèk anggap remeh. Alheuh nyan kiban bunoe, "Wa harrama syai'an," dan mengharamkan oleh Allah akan sesuatu, "fala tanahikuha," artinya, "la tanawaluha wa la taqrabuha." Ata nyang ka geupeuhareuem lé Allah, nyan bèk toe-toe. Aci keu bèk toe. Nyan insya Allah, berarti barô meurumpok keunikmatan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hai patéh, geupeugah bèk pajoh lom, ipajoh. Pakriban trok peunyakét, nyang meunan lé ta-eu tabina ateueh awak nyang peugah. Tadeungoe ureueng peugah. Han geubi pajoh uleue, ipajoh. Han geubi pajoh bui, ipajoh. Han geubi pajoh cangguek, ipajoh. Padahai nyang geutham nyan na sesuatu. Nyang geutham nyan na sesuatu padahai. Dan meudeh pane geutham. Aci beutapatéh ata nyan. Nyang keuh bak ata tapike alah meusigoe, alah meudua goe. Nyan ta-eu lé bak cuntoh nyang ubeue-ubeue. Cit ta-eu lé bak cuntoh nyang paleng bawah. Miseue cuntoh jih ureueng tamong WC. Pakon geujak tham han geubi buka ulèe. Ureueng tamong lam WC geujak qadha hajat, pakon han geubi buka ulèe, han geubi buka badan. Pat tateupeue nyan hai Rasulullah tham. Pakon geutham atau kira nyan? Rupanya Abu Mi, rupanya geupeugah lé Rasulullah, ada meuhana Rasulullah hana tateupeue mah. Dan kira keu na lahé Rasulullah hana teupeue ata nyan. Putra, ureueng asai ka geutamong lam WC, geujak qadha hajat, alheuh nyan geupeuhah ulèe, nyoe Iblih sikai cok, kotoran nyan iplé bak ulèe. Iplé bak ulèe, igusuk-gusuk bak badan, nyan lé syaitan. Geutanyoe han deuh ta-eu, alah pih na geupeugah lé Rasulullah. Geutanyoe ka han deuh ta-eu keu makhluk halus meunan. Nyang keujeuet watée tamong lam WC meunan geupeugah bék buka-buka ulée. Berarti huköm jih nyang hana salah lôn sang meukruh. Namun ka sabe-sabe lagée nyan keu sabe teuk ka hanjeuet ada imum. Nyan mak, nyang keujeuet watée tamong lam WC beumutôb ulée. Beupakée jilbab. Cadar, ho masa hana lam WC hana peue. Meunan cit tanyoe ka pakée kupiah. Tapi watée takalon meunyoe kisah di gampông, kasus di gampông watée taeu, i luwa WC na labang sineuk. Berarti ureuëng watée geutamong lam WC, ureuëng-ureuëng tuha nyan geucok kupiah geulhak bak labang. Padahai watée takalon ngon Rasulullah peugah bék daha ulée. Oh jeuet sit takheun geucok kupiah geulhak di luwa, watée troh dalam beutem cok dima-dima geupeuduek ulée. Geucok baté geulhak laju. Watée keuneuk rhah éh teuh mumang geuh. Pak kupeuduek baté haram jadah. Nyan geupeuduek. Geujeungeuk u luwa geutanyong bak aneuk miet, "Ho kamé baté, nyang bak ulée neupue ka maté nyan." Ya, meusti nyan kan contoh kecil. Contoh kecil tapi efeknya sangat besar. Miseue geutanyoe tiep uroe ma, tiep uroe igusuek nyan na kotoran lé Iblih bak ulée teuh. Pane ék taibadah? Hai ék nyoe taibadah. Na tameuratéb barô 30 goe sika kuweuet laju. Nyan keuh hal kecil tapi efeknya besar. Alèh nyan cit takalon lom pakon han geubi tu'ék taradong. Hai bak ureueng agam. Pakon han geubi tu'ék taradong? Rupanya geupeugah lé Rasulullah, gobnyan keuneuk, gobnyan geuteupeue. Jin, jin kafé, sabe-sabe muprang ngon jin Islam. Jin kafé sabe-sabe muprang ngon jin Islam. Nyan lé jin kafé, boh jin kafé, boh jin Islam, jih meunyoe ka keunong tak, ka geuputôh nyang maté han. Nyan meunan jimat. Ijih jin nyan maté jih sigoe ju watée kiamat. Na nyang putôh takue ka keuh putôh takue ju meunan udeb ju ngon takue putôh. Putôh jaroe ka keuh udeb ju ngon jaroe putôh. Putôh sikhan badan udeb ju ngon sikhan badan. Nyan lé jin kafé, supaya nyak jeuet iprang lom jin Islam, nyak puléh jih. Boh putôh jih gara-gara itak geulanteue, boh putôh jih gara-gara imuprang ngon jin Islam, nyoe ubat jih. Hai Allah bisi, ubat jih nyan adalah iek ureueng dong. Nyan na eu ka teulah na dong. Ka peugah dah keubi dong. Nyang geukheun lé ureueng tuha, lé ureueng Aceh, bèk katong iek lagèe Belanda. Rupanya Belanda idong itong iek. Idong Belanda, idong iek. Ha, meunan. Jadi, pakiban takalon. Dumna geutanyoe membantu tentara yang menghancurkan Islam. Membantu tentara Islam, menghancurkan tentara Islam, yaitu ka yak manoe jin puléh, ijép iek nyan puléh. Nyan takalon dumna. Alèh nyan pakon han geubi buka pintoe teungoh meugreb. Nyan ka tageutham lé Allah. Oh, tapike geubuka tham pintoe teungoh meugreb. Rasulullah deuh geu-eu. Rupanya syaitan nyan itamong teungoh meugreb lam rumoh tanyoe. Watèe deungoe azan hai tuho plueng jih. Watèe deuh deungoe azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Iplueng kalang kabut lari tunggang langgang. Nyang teungoh geumawé tiek kawé-kawé ju inan malèe that. Nyang teungoh bak keudè tôp keudè-keudè ju malèe meunyoe teungoh meugreb. Tapi meunyoe azan luhô biasa-biasa mantong. Azan asa biasa-biasa saja. Rupanya, nyang geupeugah lé Rasulullah, jin nyan, syaitan nyan itamong lam rumoh tanyoe jih kon meulalui ruweueng bintéh padahai. Itamong lam rumoh tanyoe jih kon rot tulak angén padahai. Cit khusus rot pintoe dan rot jeundela. Nyang keujeuet ureueng tuha geuyue tôp pintoe, geuyue tôp jeundela teungoh meugreb, supaya bèk peunoh syaitan lam rumoh geutanyoe. Iya, hai deungoe su azan iplueng lam rumoh tanyoe, Tapeugah teuk watée tajak bak rumoh gob, that mangat kubeuet Yasin watée trok rumoh jih, ratéb-ratéb uleue. Tapi watée kuwoe rumoh droe, meuseumayang sunat hai lé nyan. Rupanya rumoh ka meuhantu. Rumoh ka lagée taundang Iblih lam rumoh. Alheuh nyan pakon bu ro. Bu nyang ro nyan pakon han geubi biarkan. Pakon geutham bu nyang berserakan itu tidak boleh berserakan. Harus bagah-bagah geutanyoe sampoh, geutanyoe cok tiek lam tong broh. Nyang leubeh gét lom tong broh nyan bui luwa rumoh. Pakon? Rasulullah deuh neukalon. Rupanya syaitan-syaitan nyan, iblis, jin, nyan makanan jih adalah bu-bu nyang berserakan. Biasa jih nyoe buet aneuk miet. Watée pajoh bu lé aneuk miet, rhom sipreuk kana, nyan. Nyoe kon rot huköm mubazir ilée. Buet aneuk miet laju tapeugah keu hana peue-peue jih, tapi kuet jih bagah-bagah ma, meuhan lagée taundang nyan. Lagée tapeugah surat undangan keu Iblih, kajak u rumoh lôn na makanan ubat. Teuma neubayangkan meunyoe syaitan taundang u rumoh, nyang geujeuet rumoh teuh hana, nyang di ujong jih teuh, bak kon lagée ban tapeubuet nyang Allah tham, rumoh hana nyaman, padahai keramik dari luar negeri, padahai sofa itu dipesan secara online, padahai spring bed nyan upolong teuh dari Turki, model cat dari Perancis. Tapi pakon watée tadong tatumpang kieng taeu hana hi lagoe indah. Taéh han teungeut ateueh spring bed nyan, teupaksa payah peugöt kulam saboh i rumoh, ideh i likot moh. Nyan barô teunang bak kulam nyan, beulang jamok barô teunang. Beudeuh taeu preueng-preueng inan barô teunang, i rumoh, lam rumoh han teunang. Mungken nyan le undangan-undangan. Nyang keujeuet geuyue sampôh ju bagah-bagah. Nyang ka iro lé aneuk miet nyan geuyue sampôh ju bagah-bagah, geuyue boh ju. Nyan berarti beutôi, tieb-tieb nyang ka geutham lé Allah, berarti nyan na bahaya. Nyan bék cuba-cuba. Ban geupeugah lé Rasul, ban geupeugah lé Allah, "Kulu wasyrabu." Makan olehmu dan minum olehmu, "wala tasrifu," dan jangan berlebih-lebihan. Nyan bak berlebih-lebihan nyan, nyan meunyoe lam hadis bunoe bak baréh nyang keulhée. Kiban geukheun lé Rasulullah inan, "Wa hadda hududan," Allah Ta'ala geupeugöt batasan-batasan akan sebagai batasan, "fala ta'taduha," jangan engkau lewati batasan-batasan tersebut. Nyan bak ata haleue. Ata haleue, tapi geupeugöt batas. Nyan bak batas nyan, aci bék lewati. Insya Allah bahagia neubi lé Allah. Insya Allah hanjeuet keu mudarat neubi lé Allah. Toh cuntoh, pajoh bu ka haleue, hai breueh-breueh droe, teutabloe ngon péng droe, haleue. Tapi geupeugöt batas. Kiban geupeugöt batas lé Rasulullah, kiban geupeugöt batas lé Allah, jangan berlebih-lebihan. "Innallaha la yuhibbul musrifin." Kiban teuma surah bék berlebih-lebihan mak geupeugah lé Nabi. Nyan keuh taikot laju lagée Nabi. Kiban lé gobnyan geupajoh bu. Nabi geupajoh bu watée ka seb deuk. Geupiôh watée sigohlom droe. Nyan, aci peugöt inan batasan. Nyoe hana peunyakét leumak beureulebihan, hana kolesterol, hana DM, hana ini, hana itu. Lôn tuan salah sidroe sibagai bukti cuntoh. Nyan, lôn kon ureuëng gasien that. Watée lôn jak beuet nyan cit brat that laju gasien, mak ngon ayah lôn cit gak tumpah. Dudoe barô na bacut keubon di Takengon. Nyang lôn peugah peue, begitu lôn tuan glah tujoh tampil sebagai, geuizin lé Allah untuk jak dakwah. Teumasok neubi jadwal lé Abi sinoe. Ha? Jadi, karena tanyoe gasien that neukira aju, alheuh nyan ka tatampil bak dakwah. Man kan teungoh bayangkan, watée buet makanan. Kon lagèe kaméng eu agam. Hai dasar gampông ya lu sijuek iba bak ceurapai weuek seng. Pada ceurapai meumagét duit. Nyoe ka diundang kota nyoe, kota jih, peuduek makanan luar biasa. Encit tanyoe tapajoh bak jambèe kléng, ban keunong boh anggor pun teuh. Maka lôn berlebihan bak teumajôh. Nyang keu jinoe ka keunong DM. Nyang ka leubeh bacut kadar gula, nyang keu jih payah jieb ié siat. Aci keu tapatéh uroe jih lagèe Rasulullah peugah. Pajoh bu, pajoh makanan watèe ka sép deuk barô pajoh Nabi. Geupiôh watèe gohlom troe. Nyan hana leubeh. Bahkan raja Mesir jameun, meunan lam seujarah. Raja Mesir watèe geupakat tamong Islam lé Rasulullah, ikirém ilèe pembesar, pembesar bidang kesehatan, yaitu Muqawqis. Aci jak tanyong, "Wahai Muqawqis, apa kelebihan Islam yang menyangkut dengan kesehatan? Apa pelajaran Islam yang berkaitan dengan kesehatan?" Karena meunyoe lam agama laén meukleh, bidang kesehatan meukleh, bidang kesehatan nyan kon pelajaran agama. Nyan lam agama mana saja, nyang kon agama Islam, nyang agama nyang hana geuakui lé Allah, kenapa? Nyan lam agama laén hana pelajaran agama nyang menyangkut ngon kesehatan. Kesehatan meukleh jih. Kesehatan meukleh, negara meukleh, agama meukleh. Nyang keujeuet tanyoe ineuk pisahkan politik ngon teungku. Ineuk peugah kiban cara teungku bèk tamong lam pemerintah. Agama bèk rôh lam pemerintah. Nyan salah saboh misi-misi gob si nyan. Ijak Muqawqis, ijak tanyong bak Rasulullah, "Muhammad, apa pelajaran Islam yang dikasihi oleh Tuhanmu dan mendapatkan manfaat kesehatan?" Geuseuôt lé Rasulullah, geuseuôt lé Nabi geutanyoe, pelajaran agama Islam yang menyangkut dengan kesehatan adalah makan kalau sudah benar-benar sudah lapar dan mampir, piôh, mampir bahasa Indonesia. Mampir kalau sebelum kenyang. Pajoh bu watèe ka sép droe, watèe ka sép deuk, makan kalau sudah sampai kenyang, mampir sebelum kenyang. Nyang meunan geupeugah Nabi. Pajoh watèe ka sép deuk barô pajoh. Piôh watèe keuneuk droe, watèe gohlom droe piôh laju. Nyan adalah pelajaran agama. Ureueng peubuet meunan geubri pahala lé Allah dan manfaat kepada tuboh gobnyan adalah gadôh mandum peunyakét. Han meurumpok deungon peunyakét. Ibeudôh, iwoe Muqawqis, ipeugöt peunelitian beserta rajanya, raja Mesir, nyan keuh nyan penyebab itamong Islam awaknyan watèe jipeugöt peunelitian nyoe meunan. Nyan keuh nyan. Berarti tiep-tiep nyang geupeugöt batasan lé Allah memang. Óh lheueh nyan tapeugah lom masalah meuseu mak kan, masalah dalam, masalah tanyong tuha. Masalah ureueng nyang ka meurumoh tangga. Nyan peurumoh-peurumoh droe teuh, suami-suami droe teuh. Berarti ka lheueh geupeuhaleue lé Allah. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ataupun bak ayat laén, "Nisa'ukum harsul lakum," nyan peurumoh gata adalah lagèe umpama jih blang gata. Berarti nyan meunyoe lheueh nikah kon ka bebas. Berarti peurumoh lagèe blang, hai lagèe blang droe teuh, taneuk catok inoe jeuet, taneuk catok idéh jeuet, teungoh malam pih jeuet, suboh pih jeuet. Tapi, na tapi, tapi Allah na geupeugöt batasan. Kiban geupeugöt batasan mak lagèe nyang ka lheueh-lheueh neubeuet bak majelis taklim. Bèk watak teungoh meuhét. Nyang geupeugöt batasan. Peue jeuet? Berarti na sipeue-peue inan nyang geujeuet han geubi lewati batasan nyan. Peue teuma teuma resiko jih? Peue resiko bagi aneuk geutanyoe yang menyebabkan mungkin tidak puas hidup kita, atau mungkin, naudzubillah min dzalik, kita tidak bisa menerima kekurangan itu? Apa resikonya meunyoe ureueng geuwatak teungoh hét, yaitu cacat aneuk? Cacat na dua teuk, Meunyoe kon cacat mental, cacat fisik. Meunyoe cacat mental, berarti meu'ah cakap mak idiot. Nyang nyoe ureuëng watak deungoe hé, idiot aneuk. Meunyoe hana idiot, ka keuh cedera teuk, cedera. Tapi meunoe teuk bacut teuk payah lôn peugah. Payah tarék cara meunoe, cara balek jih. Tieb-tieb ureuëng watak lam hé cacat aneuk. Tieb-tieb ureuëng cacat aneuk nyan hana meusti gara-gara watak lam hé. Ha, dak payah tapeugah roh keunan. Tieb-tieb bola bulat. Tieb-tieb bulat nyan gohlom teuntée bola. Tieb-tieb ureuëng nyang watak lam hé cacat aneuk meunyoe jeuet aneuk watée nyan. Tieb-tieb na ureuëng aneuk geucacat gohlom teuntée gara-gara watak lam hé. Bék enteuk ban taeu na sidroe teungku gobnyan pih na cacat aneuk geubri lé po, ka tajak sah bak pinyueng. Nyan. Padahai ka lheueh geubeuet. Ha, jeuet. Karena geuneuk bi lé Allah cacat keu hana meucéh lam wahé. Ya, jadi batasan-batasan nyang ka geupeugét lé Allah rupanya beutôi-beutôi, beutôi-beutôi bék tapeubuet. Alheuh nyan, peue bunoe nyang keupeuet? Wa sakata an syai'in. Enteuk keu matan jih meunyoe salah lôn kheun, nyan kon arti jih na matan keudua, berarti hafalan lôn hana tinggai. Nyang makna jih meunoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala diam, wa sakata, diam Allah daripada membahaskan sesuatu, fala tubhasuha, itu jangan kalian membahasnya. Nyan na geupeugah Nabi. Nyan meunyoe tapatéh nyan hana karu sih. Sesuatu nyang hana geubahas lé Allah, bék tabahas. Meunyoe geupeugah contoh, meunyoe contoh nyang meutuléh, Allah Subhanahu wa Ta'ala na neupeugét nuraka. Na geupeugah dalam Al-Quran, nuraka itu ada. Tapi Allah hana geubahas pakiban beuntuk neuraka, pakiban beuntuk apinya, beurapa deurajat Celcius panasnya. Ha, fala tubhasuha. Itu jangan kalian bahas. Ha, jadi bék tapeuhék-peuhék droe bak zat Allah. Bék taseumiké bak zat Allah, bak sifeuet geuh mantong taseumiké. Bék tabahas. Alheuh nyan, watée takalon dalam seujarah Saidina Utsman geutuléh Al-Quran, nyan watée tapuwoe surah ka itamong sikeunan. I Nabi peue teuma geupeugah, lé Allah peue teuma geupeugah, Quran beutajaga. Quran beutajaga, arti jih kiban tajaga Quran hana geupeugah. Bagaimana kita cara menjaga Al-Quran supaya Al-Quran itu selalu difahami oleh umat Nabi Muhammad? Hana neupeugah lé Nabi apakah khusus dengan menghafalnya? Berarti meunyoe memang hana geupeugah, ha, berarti bék peugah-peugah hanjeuet. Maka neu Saidina Umar geutuléh Al-Quran, Nabi hana geutuléh. Nyan ma, Nabi hana geutuléh Al-Quran. Dudoe kana ureuëng boh baréh, Nabi hana meugeutuléh hana. Dudoe kana ureuëng boh titék, awai titék dudoe na baréh. Bahkan jinoe kana terjemah lom tadi. Beuhati-hati nyan mak ngon terjemah. Karena nyan adalah ahli bahasa kon tafsir. Nyan kan? Teuma meunyoe taeu surah laén saboh teuk, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran nyang na geupeugah, ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada Rasul, ureuëng-ureuëng nyang bantu Rasul, wa azzaruhu wa nasaruhu, ureuëng-ureuëng nyang bantu Nabi, ureuëng-ureuëng nyang peumulia Nabi, mereka itu orang bahagia. Tapi sinan hana geupeugah cara memuliakan Nabi. Hana geupeugah, dah hana geutham. Lôn kira nyan fala tubhasuha. Nyang keu bak bahas-bahas ata nyan keuh jeuet keu hanco agama Islam. Kai geutanyoe ureuëng nyang beuet bak abu, inoe, bak abi, ka hampah surah ipeugah igob. Nyang keu gara-gara tameunan. Ka gara-gara sabab ka takhauri mulod, hana goe lam Al-Qur'an. Padahai geutham pih hana. Kan tapeugah laju cara. Cara kan jeuet macam-macam. Kan kira ata nyan hana ureuëng bahas, nyoe han terpecah belah geutanyoe. Antara Muhammadiyah dengan peue miseue NU, antara peue miseue lom nyan, FPI dengan peue miseue, meunan cit antara geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang ileumèe sumber dari Abuya Muda Wali, han terpecah belah. Ya, ureuëng syik lôn tuan nyang berbahagia. Keupeue jak tham meunan tatanyong? Keupeue ka tham teuma kamoe khauri mulod? Kamoe cara peumuliaan Nabi meukhauri, keupeue jak tham lé awak kah? Keupeue ka jak bahas masalah nyan? Keu hana geutham? Ka meunan Teungku, kiban han kamoe tham, nyan kan bid'ah. Ata nyang hana geupeubuet lé Rasulullah, nyan kan bid'ah dhalalah. Kullu bid'atin dhalalah. Banmandum bid'ah dhalalah. Nyang meunan ikheun lé awaknyan. Kan lheueh tapeugah contoh sahabat geutuléh Al-Quran, tapeugah lom tajelaskan pakiban nyang geukheun bid'ah dhalalah, kiban nyang geukheun peuleubeh nyang han geubi peuleubeh. Nyan nyang han geubi peuleubeh lé bak ata nyang ka geuboh batas. Miseue lagée geupeugah lé Allah, peurai, nyang padum boh teubagi persen. Nyan bék tapeuleubeh, keucuali bak nyang na surah peuleubeh atawa bak surah kureueng. Alheuh nyan miseue jih ureuëng cok, ureuëng teurimong jakeuet. Padum boh seuneh teurimong jakeuet, lapan kali geutuléh lam Al-Quran. Nyan meunyoe tapeuleubeh daripada lapan nyan, itu pasti bid'ah dhalalah. Nyan sabab ata kali geugaréh lapan. Ya, meunan miseue jih tapeugah bak awak Wahabi, bak awak Wahabi tersebut. "Fala tubhasuha," jangan kalian membahaskannya. Ya, ka ék ka khauri, ka khauri, han ék ka khauri, ka jak pajoh mantong. Sabab taeu na ureuëng peugah, meunyoe khauri han jeuet, meunyoe taundang ipajoh, imé keureutah dah. Imé keureutah ri. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, nyan neukalon, nyan neueu mak, nyan peuet boh nyan mantong meuseue damai ata Rasulullah peugah, damai. Peuet boh nyan mantong damai, ka damai dalam segala aspek kehidupan sudah damai. Kemudian neuwasiet lom. Cit taeu wasiet Rasulullah lhée boh treuk. Taeu nyoe meunyoe biet-biet tapeulaku ata Rasulullah nyoe han kaco donya, han kaco cit. Neuwasiet lé Rasulullah kepada Abi Dzar Al-Ghifari. Abi Dzar Al-Ghifari. Yang pertama, neukheun lé Rasulullah, "Ahkimis safinata fa innal bahra amiqun." Yang kedua, "Wastaksiriz zada fa innas safara tawilun." Lagée pantun deh. Dan nyang keulhée, "Wa khaffif zahraka fa innal aqabata qu'udun." Ya. Neupeusan lhée boh bak Abi Dzar Al-Ghifari. Bacut lé takisah keu Abi Dzar Al-Ghifari kan? Keu taingat lom. Abi Dzar Al-Ghifari nyan, gobnyan kan ahli syair. Beliau nyan mak ureuëng peugét-peugét pantun, meunyoe bahasa tanyoe pantun Arab. Ban geudeungoe ayat Al-Quran bak gob geudeungoe, geukheun bak ngon geuh, "Uma lagak that syair nyoe." Nyan watée nyan mantong geuanggab syair. Nyoe na peungalaman teuh inan. Ka keuh geujak sitat Nabi Muhammad. Geujak sitat Nabi Muhammad hingga meureumpok, hingga geupeulajari apa itu yang mereka baca. Apa itu, dari siapa? Siapa yang membuat kalimat yang demikian rupa indah dengan surah yang begitu singkat tetapi makna yang begitu lengkap? Wal asri, Innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Singkat tapi padat, meuasék ulée Abi Dzar Al-Ghifari. Geupeugah lé Rasulullah, "Ini bukan kalam manusia, ini bukan manusia karang, ini adalah kalam Allah." Ini kalam Allah. Jadi kisah jih geutamong lam Islam. Ban geutamong Islam, Abi Dzar Al-Ghifari geuhafai aju ayat Quran, geujak aju bak nanggroe kafé. Geu-eu aneuk-aneuk muda kafé teungoh iduek meutumpok nyang bak wifi, teungoh main game online, geujak aju keunan. Jih aneuk muda kafé jameun nyan. Geuduek aju lam kawan awaknyan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Nyan di Abi Dzar Al-Ghifari. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Insya Allah, Tuhan tulông ipoh kuboh-kuboh babah. Payah ôk nama, payah telepon moto seureuné. Payah troh moto ambulan, payah mita ambulan seureuné tadi. Até ka puléh singoh geujak lom, lagée nyan lom gobnyan. Geupeugah Nabi, "Bék meunan," hai basa tanyoe. "Bék meunan, Abi Dzar. Al-haqqu bila nizamin yaghlibuhul fasad bin nizam." Jih meunyoe tanyoe hana organisasi, lalu walaupun tanyoe beutôi, akan meunang gob nyang na organisasi, walaupun keudeh gob salah. Hanjeuet meunan mé agama, Abi Dzar, nyan basa tanyoe. Oh, hanjeuet meunan cara jih. Jih payah na strategi, harus ada politik, nyan basa inoe. Payah na politik cit mé agama, payah na organisasi. Dan alhamdulillah, Sirul Muhtadin nyan salah saboh. Teumasok Sirul Muhtadin nyan salah saboh organisasi Islam. Insya Allah, talakée doa bak Allah, beulurus, beuteupat, beuakurat, lagée sasaran dan kasat phon. Ya, meunan. Ya. Nyan putra peulajaran bagi geutanyoe nyan, beurati muphom jih meunan. Tanyoe treuk teungku-teungku sekalian, watée tawoe gampông, tapeudong balée, tapeudong dayah, atur strategi. Kadang-kadang strategi nyan hana pendidikan nyang terkurikulum di dayah. Nyan payah meurunoe, Teungku. Payah meurunoe. Lôn tuan ka lheueh peungalaman woe gampông hana pakai strategi, babak belur. Babak belur, terombang-ambing, terpeulom. Nyan payah strategi. Payah meungon ngon ureuëng tuha gampông. Payah meungon ngon gurée-gurée teuh nyang ka woe gampông. Harus na strategi. Harus ada politik, harus ada cara, harus ada siasat. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, kiban geukheun nyang pertama bunoe Nabi, "Ahkimis safinata fa innal bahra amiq." Peukong lé gata bahtera gata. Sesungguhnya laôt nyan cukup lhok. Nyan meunyoe ta alih bahasa, nyan alih bahasa, alih bahasa keu bahasa Aceh. Meunyoe ta alih bahasa keu bahasa Indonesia, kokohkan bahteramu, karena laut itu sangat dalam. Meunyoe Nabi kheun ngon bahasa Arab, "Ahkimis safinata fa innal bahra amiqun." Apakah di situ Rasulullah mengajarkan umatnya menjadi nelayan yang baik? Tidak. Peu kheueh mak Nabi Muhammad geupeurunoe tanyoe jak mita udeueng u laôt, udeueng sabé sehingga beukong ketek? Kon. Tapi, hai ketek ngon mita udeueng. Tetapi kon nyan. Nyan saban mak kon, nyan saban lagée sidroe ureuëng tuha atau, peue geukheun nyan, peue geukheun ureuëng cah rauh, seulangké, seulangké. Geujak u rumoh, bak rumoh ureuëng nyang na aneuëk dara. Geukheun bak ayah aneuëk dara nyan, peue geukheun? Hajat kamoe uroe nyoe Teungku, meujak lakée, adak meujeuet bungong. Bungong lam pot nyan beu kamoe puwoe keudeh bak kamoe. Meunyoe calon ayah tuan hana muphom geuseuôt kan? Jeuet, tapi nyan nan jih janda bolong, nan jih meuhai. Nyang jih istri bolong. Geukheun lé seulangké kan nyan, tangot goron. Nyoe meunan cit. Tangot droe, geuteu'oh calon ayah tuan, kiban ngon ulée bara mandua ulée bara. Aneuk phon ngon aneuk phon. Meunan cit Rasulullah watée geupeugah beukong peurahô, nyoe kon maksud jih peurahô. Nyoe bak mak tapeugah, bak teungku-teungku di kampung. Nyang geumaksud inan beurati geuyue peukong bék rhot lam bahaya. Nyang geumaksud deungon laôt inan beurati lhok bahaya. Jadi nyak bék rhot lam bahaya. Jadi meunyoe meunan beukong tauhid, bék rhot lam bahaya aliran sesat. Beukong tauhid, bék rhot di dalam ajaran kafé. Beukong tauhid, bék sampai ék igoda lé Iblih watée sakratul maut. Nyang geupeusan bak geutanyoe. Nyang keujeuet na, hai abu-abu sekalian, hanjeuet aneuëk tanyoe hana beuet, hanjeuet. Karena meunyoe hana beuet jih hana tauhid. Watée jih hana tauhid, atawa na tauhid atai meurunoe bak min, na tauhid atai maphai bak balée jameun. Nyan watée troh aliran sesat, jih han ék bendungan. Troh millata Abraham miseue. Troh peue lom jamaah tabligh miseue. Alèh nyan troh peue lom nyang aliran hana troh meu'èh Abuya Muda Wali pih sanan miseue. Itu mereka akan mencari pemuda-pemuda Aceh yang gersang hatinya, yang tidak tersentuh hatinya dengan tauhid, yang tauhidnya hanya sebatas hafalan phon wujud, keudua qidam, keulhèe baqa. Aliran sesat, meusti aliran kafé lé. Aliran kafé troh dari Medan, troh dari Jakarta, misionaris Kristen. Nyoe hana jak keunoe u dayah. Mak, hana jak u dayah. Sangkira awak kafé dimita ngon untuk jeuet keu kafé, imita lam dayah. Meu'ah cakap, insya Allah, meu'èh pintoe rot dayah leupah itamong. Sangkira ijak mita aliran sesat nyan imita anggota bak balée beuet. Sunggoh meu'èh reunyeun balée beuet han troh ijak. Tapi pakon di Aceh na nyang tamong kafé, pakon di Aceh na nyang lagée boh plueng lam jeuet. Pakon na di Aceh nyang peumakmu aliran-aliran barô, faham-faham barô. Nyan kheueh buet aneuëk-aneuëk Aceh nyang hana kong, ma. Aneuëk-aneuëk Aceh nyang hana kong, nyang hana kong peurahô. Man teungku na goe sidroe-droe ta-eu sang, lagée hi gurée ka keunan, gurée bak dayah pulan. Oh, nyan teumeureuka. Nyan na teumeureuka ngon gurée, ci seutôt jeuet. Ya, miseue lôn pribadi lôn tusoe nyang alumni dayah droe lôn. Ka keunan. Ya, teumeuratéb ka imong-imong rupai ya. Nyan uroe jih, watée mak meunikah ngon yah, hanjeuet meunyoe kon Abu Tumin peunikah. Meunan cit kawasan tanyoe inoe, hanjeuet meunyoe kon Abi, hanjeuet meunyoe kon Abu Mudi, ureuëng kawasan ayah, hanjeuet meunyoe kon ayah. Até na ureuëng paké lam gampông, hanjeuet meunyoe kon bak Abu beuseuleusai. Bak Abu droe maséng-maséng nyang toe ngon tanyoe. Masalah uroe raya pih meunan, masalah nyoe. Trok bak masalah rateb, ka geucok ata Abu Yusuf. Ka jikheun aneh kira. Trok bak peukara nyan bacut ka geucok. Nyan cit sitoe nyang lôn turi na teumeureuka. Na teumeureuka buet. Ata jih na seubab. Miseu lagée contoh meunoe contoh laén. Meu'ah cakap keu contoh, sidroe ayah geupeurkosa aneuk nyang ata tabaca bak koran. Ata tanonton bak YouTube. Mimi lôn nyang sagoe nyan na pakai YouTube nyan. Oh, hanjeuet hana YouTube. Beuna YouTube. Na teungku ilong tutôp, kana jih tutôp. Na tabaca bak koran meunoe, meunoe meutuléh, "Seorang ayah tega memperkosa anak kandungnya, bukan anak tirinya." Nyan ci sitot laju, ci sitot. Nyan pasti anak bajang. Anak bajang itu pasti anak bajang. Aneuk bajée meuteureujeung. Pakon tapeugah meunan? Peue jeuet tapeugah meunan? Hai, meunyoe aneuk kandong, meunyoe aneuk nyang sah, hana syahwat geupeugah lé agama. Aneuk teusah tameunikah ngon peurumoh, lahé aneuk, aneuk kandong nyan hana syahwat. Hai tem syahwat, kiban tameuzina meunyoe hana syahwat. Geuteumeuzinang tukok. Peue jeuet sidna ureuëng geumeuzina ngon aneuk geuh? Aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng berarti kon aneuk geuh hana nasab, maka jih na syahwat. Adak geumeunikah bisa, meunyoe han geutem meunikah, geubismillah laju meunan-meunan. Jinoe meunan cit, meunan cit. Hana aneuk murit, hana aneuk murit nyang han ikot gurée. Hana aneuk murit nyang bideueng itikeuet, nyang bideueng akidah, ibelot daripada itikeuet asal guru. Hana aneuk murit nyang meninggalkan akidah gurunya, kecuali teumeureuka. Teumeureuka. Nyan na teumeureuka, hai paleng kureueng cue silop pun teumeureuka jih. Paleng kureueng cue silop gurée nyang bak gura-gura, item cit teumeureuka. Nyoe silop teungku ka cue keudeh. Ha, nyak bék jeuet keu seumeubeuet malam nyoe ka som silop. Bak geuseutôt-seutôt silop, habéh wan. Lagée seujarah jameun Ahmad Dewi, ideh i Gurugok. Oh, kon i Gurugok, i Bagok. Meunan até geuék camat, almarhum, Allahummaghfir lahu. Geucok silop, geucok silop lé Pak Camat, silop almarhum geupeuék, geupeugah lagée nyoe, geupidato lé camat sijeuet. Ha. Tujuan peue? Oh, kon meunan, salah peugah, salah peugah. Ha, salah peugah. Meunoe hai, geupidato sijeuem. Sijeuem geupidato tujuan, tujuan nyak di watée keu Ahmad Dewi. Geuék geupidato ju ngon geuh panyang. Geubri ju penghormatan kepada Ahmad Dewa. Eh, salah, Ahmad Dewi. Pelecehan. Jadi, lheueh geutreun Pak Camat nyan, meugeucok di patu Pak Camat lé almarhum, geupeuék ju keunoe bak dakwah, sampai habéh dakwah payah deungoe Pak Camat nyan. Nyang meunan cit bak peukira, bak contoh ju silop. Geubri ju penghormatan lé almarhum geutanyoe, penghormatan kepada Bapak Camat Sungiet. Kecamatan Bagok inan. Penghormatan kepada Bapak Camat Sungiet. Eh, salah. Geukheun, eh, salah, geukheun beliau. Camat Bagok. Nyang geusambong lom. Hai Bagok ngon Sungiet kan sama cit, sama-sama pajoh ék. Ya, miseue meunan, nyan contoh bak som silop gurée. Teumeureuka. Nyan ureuëng syik, ureuëng syik lôn tuan, mak-mak lôn nyan han ék teubendung mah. Meunyoe ka na jok u dayah han ék teubendung. Meunyoe kon keunoe almarhum, tameudoa bak Allah, beu ék dak. Meunyoe kon keunoe bak dayah han ék neubendung, watée neupeugah kon singoh ibi alasan. Watée ibi alasan han ék neubantah alasan nyan. Ipeugah droeneuh sahoe hana neujak, sapeue tan deungoe. Inoe rumoh keudroe duek ngon iték teulati, peue na peugah lôn salah. Pat salah lôn? Ha, ka. Jadi nyan jih mesti geutanyoe atasi deungon ilmu. Nyan watée donya. Oh, nyan watée teungoh sehat. Na nyang kon teungoh sehat tu sipat treuk. Toh nyang kon teungoh sehat, yaitu watée sakratul maut, nyan inan pih beukong peurahô. Nyan inan pih beukong bahtera. Pakon beukong bahtera? Karena watée sakratul maut makon, geupeugah lam kitab watée sakratul maut, geutanyoe geupeudeuk, geupeugrah. Allah hauskan kita, Allah beri kita dahaga, perasaan dahaga yang luar biasa. Pakon geubi deuk, pakon geubi grah, nyan adalah ujian Ebtanas, ujian terakhir. Barokon reubah honda, itu ujian untuk nilai ulangan. Barokon sakét aneuk, payah operasi, ha, itu ujian untuk naik kelas. Gasien, tutong keudè, dan sebagainya, itu ujian untuk rapor. Tapi watée keuneuk sakratul maut, geubi deuk, geubi grah, nyan ujian terakhir. Meunyoe hana lewat kon han ék glah, meunyoe hana lewat kon nilai merah, tapi meunyoe hana lewat hana ijazah. Arti jih gadôh iman meunyoe hana lewat bak ujian nyan. Beuleueh iman. Teungoh troh Iblih, jak peutaba ié. Ikheun lé Iblih, "Na peureulée ié droeneuh mi?" "Peureulée." That brat grah. "Na peureulée makanan droeneuh mi?" "Peureulée." Kôb seb deuk lom ka. "Na hebat Allah mi?" Bèk meuteumeunan keu. Ipeungeut jih lé Iblih peukacok nyan, "Eu Tuhan, neupeugah sidroe Allah na kudrah, neupeugah sidroe Allah na keukuasaan, nyan droeneuh deuk hana goe geupeupuléh." Nyan keu Iblih teungoh, meuteumeunan keu meuki. Meunyoe ureuëng hana tauhid baki, meunyoe keu meunan lé Iblih. Nyan, "Eu, dumna treb sakét neuh, 13 thon ka sakét neuh, neueu na soe peupuléh? Peue na peugah na Tuhan? Aci neupeugah sigoe hana Tuhan nyak lôn bi ié." Nyan miseue meunan kalimat mak ipeugah lé Iblih baki. Ka jeuet nyan keuh. Ka jeuet lah takheun na tafai wujud, qidam, baqa, bèk eh nan sagai. Bèk eh nan sagai ya fai. Sebab Iblih carông treuk. Lagèe ureuëng main game. Lagèe ureuëng main game online. Nyoe meunyoe han sép poin jih ka keuh hana ék-ék level. Level-level thot, habéh paket-paket mantong bak level thot. Nyoe meunan cit tauhid. Tauhid han sép level. Tauhid han sép level. Tauhid han sép poin. Nyoe han ék tabandong untuk watèe dawa lé Iblih. Aci neukheun Muhammad sulet nyak lôn bi ié. Han, han lôn kheun. Kiban han neukheun? Geupeugah lé Muhammad nyan tiep-tiep peunyakét na ubat, nyang peunyakét droen hana ubat lagoe, nyang kheun Iblih. Paki nyan, makanya beuleu ileumèe tauhid. Nyang keujeuet neukalon geuseumeubeuet lé ulama hana geupreh lé hidayah, geujak jak seumeubeuet. Majelis taklim tastafi sagoe nyoe, tastafi sagoe jih. Kiban cara ilée ureuëng beupah tauhid, sayang geuh keu umat. Ulama nyang geupike cit keu umat. Ulama nyang geupike cit brat keu umat Nabi Muhammad. Neulagée contoh miseue Abu Blang Bladeh jinoe. Abu Blang Bladeh jinoe na geubuka tanoh ideh di Gelincing daerah Watée Gampông Lôn deh. Nyan tanoh gobnyan jameun jinoe ka geubuka lom bak theu. Na geupeugah bilék-bilék inan ubé lheueh 100 droe ureuëng. Jadi ka abéh geucah. Nyan na padum buleuen nyang ka u likot troh dari pemerintah, lheueh dari pertanian. Tanyong bak Abu, "Abu, peue bijéh nyang Abu peureulée? Bibit apa yang Abu butuhkan?" Neujaweueb lé Abu, peue neujaweueb? "Tapeugöt jalan mantong. Tapeugöt jalan mantong." Nyan neukalon meunyoe ulama nyang leubeh manfaat keu gob nyan keu umat Nabi Muhammad. Meunan cit almarhum Abu Arongan, Abu Hamid Arongan. Geubloe tanoh nyang sampéng dayah, tanoh nyang tumbôh u jalan, nyan ngon péng pribadi geubloe geupeugöt lorong. Nyan keuh jeuet tanyoe geuyue cintai kepada ulama, geuyue cintai kepada ureuëng-ureuëng saleh, ureuëng-ureuëng malém. Nyan hai mak meutuwah ayah nyang bahagia. Pakri na eu mak, meunyoe han sép ileumèe tauhid teuh, raseuki that droeneuh. Tanyoe mandum roh ureuëng beuet, ureuëng na meurunoe tauhid. Alhamdulillah, leubeh-leubeh geutanyoe na mondok di dayah. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, geupeugah lé Rasulullah bunoe bak Abi Dzar, "Wastaktsiriz zada, fa innas safara tawilun." Tapeule lé gata beukal, karena perjalanan itu sangat panjang. Kalau kita berjalan dari Jeunieb menuju Aceh Selatan, kemudian Subulussalam, kemudian melewati Berastagi, kemudian sampai lagi pulang ke Bireuen, sampai ke Jeunieb, meunyoe éh nan perjalanan panjang, wastaktsiriz zada, nyan payah beule beukal, nyan perjalanan dunia. Oh, hanjeuet jak keulileng Aceh dari Banda Aceh, woe lom rot Medan keunoe Banda Aceh ngon péng sijuta, hanjeuet. Han sép, eunteuk tahe teungoh jalan. Nyan geupeugah hai mi meutuwah, man peue maksud Rasulullah teuh perjalanan geutanyoe? Perjalanan geutanyoe kan dimulai dari sulbi. Ya, bak sulbi. Walaupun watée nyan tanyoe gohlom berbentuk apa-apa. Nyan dari sinan perjalanan geutanyoe, kemudian lé ayah geutanyoe bak geuduek-duek geuseumiké droe. Nyoe suatu saat sigam droe ku nyang na lam kieng. Nyang keujeuet ureuëng agam beureumbek barang kaho duek nyang meucupet di cacat aneuk miet. Nyoe sigam lôn suatu saat pasti ijih akan pindah dunia. Jih akan melanjutkan perjalanan ke alam kandung. Maka lé ayah geutanyoe, lé ureuëng syik geutanyoe, hai abu sekalian, geumita persiapan, yaitu saboh kandungan, nyang di dalam kandungan nyan beuna saboh, beuna darah nyang halal untuk dipajoh lé aneuëk sebagai bekal. Beuna kesehatan fisik nyang memadai supaya aneuëk geuhnyan subur. Maka geupiléh, geupiléh, geupiléh di antara padum-padum boh cewek geuhnyan jameun nyan, geupiléh teuk mak geutanyoe. Nyan bekal, bekal pertama nyang geupersiapkan lé ureuëng syik geutanyoe. Sehingga neueu roh tajak beuet, nyan kon karena kandungan ureuëng syik teuh. Roh tajak beuet, roh bulan, roh puléh, maka roh tameuratéb, roh tameuzikir. Nyan karena kandungan gét-gét that geupersiap teumpat dan makanan. Alheuh nyan lé mak geutanyoe, ban geukalon kana 8 buleuen, geukalon aneuëk sudah mulai meunandang-nandang, sudah terasa gerakannya, wastaktsiriz zada. Geupersiapkan laju bekal, geujak bloe jandu, geujak bloe ayôn, geujak bloe kipah, geujak bloe ngon koh beusat, geujak bloe ngon peue-peue nyang peureulée. Begitu aneuëk melanjutkan perjalanan dari alam kandungan, melanjutkan perjalanannya menuju alam dunia, watée troh keunoe alam dunia, langsong geusambot lé mak bidan, geuseumanoe kana batée, geuseumanoe kana embée, lheueh seumanoe geupeulimbot kana ie jandok, watée iklik kana kipah angén cék, iklik teungoh malam kana ija limbot teubai, geupeuayôn kana ayôn, watée deuk kana pisang wak. Nyan geukheun bekal, mak, nyan geukheun bekal. Alhamdulillah, begitu geutanyoe ka tajak, taneuk jak tika, ka geukeubah aju péng jameun kheun untuk geubloe itangén atong. Itangén atong, eh? Alheuh nyan ban ka rayeuk bacut teuk geubloe itangén gét, ka lheueh geukeubah péng. Alheuh nyan ban tajak SMP, ka tamat SMP, taneuk jak SMA, geubloe Honda, ka lheueh keubah. Nyan kheun beukal. Nyan beukal blah noe ilée. Alheuh nyan taneuk meukawen. Tanyoe teungku, taduek i dayah, taseumeubeuet, tabeuet, ka lheueh keubah meuh gampông. Nyan keuh beukal, tinggai woe u gampông, ék ujong u, koh boh-boh muda, koh boh-boh ubeut nyan, koh tukoh-tukoh boh abéh, teuglom bak u meunan. Ban ka geu-eu lé yah nyan ka manggok-manggok, ka beungéh. Nyan ka geudeungoe keudroe. Nyan beukal. Alheuh nyan, lé ayah tanyoe bak geuduek sidroe geuseumiké, "Nyoe suatu saat aneuk lôn pasti meulanjutkan peurjalanan. Han mungken aneuk lôn sabe-sabe inoe lam nanggroe nyoe. Pasti dia akan beurangkat lagi karena peurjalanan masih sangat jauh." Geucok aju aneuk geubagah-bagah, geujak intat u dayah. Geucok aju aneuk geumé bak pesantren, geumé bak dayah salafi kah, dayah terpadu kah, dan sebagainya lah. Geulantoe geukheun, "Hai neuk, Honda i donya ka lheueh lôn bloe, moto i donya ka lheueh lôn mita, tanoh blang ka lheueh lôn peusapat ata blah noe. Nyoe lôn jak intat keuh u dayah, hai neuk, kamita keudroe keuh, watée ka bleuet blah déh bék sampoe tanoh jak neuk beuh." Watée ka bleuet blah déh, bék watée ka grak droe keuh meutheun ngon tanoh. Kamita beukai neuk, bék sampoe rumoh keuh ubé nyang ikueh nyan, nyang keumeunan sideh di alam kubur. Bék sampoe na ija kafan lhée sikureueng lapéh nyan, nyang keu nyan aju keu ija toh. Bék sampoe rumoh nyan keu kayée geureunda sagai neuk, nyoe kamita keudroe keuh neuk beuh. Geugusok bak rhueng neuk nyan gawoe. Nyoe kamita keudroe keuh neuk beuh. Nyan alam kubur nyan raudhatun min riyadil jannah. Nyan alam kubu nyan hai neuk inan taman syurga apabila gata tamita bahan-bahannya. Nyan hufratun min hufarin niran. Nyan alam kubu nyan neuk hai adalah saboh lobang dari lobang neuraka apabila inoe donya i gata tapeusiap bahan-bahan nyan. Tameudoa neuk taleueng paleuet, "Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa fi'lin wa niyyatin wa i'tiqad. Wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa fi'lin wa niyyatin wa i'tiqad." Meunyoe hana tajak u dayah, kiban tameunoe dayah. Kameudoa neuk bak Allah. Bék sampoe ban ka bleuet blah déh nyang na ci uleue. Bék sampoe watée ka bleuet blah déh nyang na si kala jeungking. Bék sampoe ban ka bleuet blah déh hai neuk meu-ie teumpat éh. Meunyoe i donya 60 thon, 70 thon i donya, 80 thon, tapi neuk watée di alam kubu, meunyoe gohlom geuyue sangkakala inan sabe-sabe, kamita beukai. Nyan nyang geupeusan lé Rasulullah, "Wastaksiriz zada fa innas safara tawilun." Panyang that peurjalanan. Nyang keu gajok tanyoe u dayah. Inilah penjara suci buat kita. Alheuh nyan, teungoh santai-santai di alam kubur, meunyoe santai. Meunyoe santai. Teungoh rilek-rilek di alam kubur, geuyue lom prip, geuyue sangkakala, itu tandanya beurangkat lagi. Ini bukan rumahmu. Ini bukan tempat tujuanmu. Ini hanya terminalmu. Ini hanya haltemu. Berangkat lagi. Berangkat tamong blah Padang Mahsyar. Lheueh tamong blah Padang Mahsyar, ka geuyue dong inan ilée meureutôh thon. Dong bak binéh Padang Mahsyar, hana jak-jak bak teungoh. Nyan inan peue tapajoh mak? Nyang keu nyan geupeusan Nabi, "Wastaksir zada." Beu le beukai, meuseudeukah keu dayah nyang na peue pajoh singoh idéh di padang mahsyar. Lagée kheun Walidi geutanyoe, Walidi Sulaiman, le takubah, le tacok, le dit takubah, dit tacok, hana takubah, hana cok. Mita beu le. Meutaratéb, seulaweuet, seudeukah dan sebagainya mak. Nyang takubah, nyan keuh nyan nyang tinggai. Lagée ureuëng sidroe guru geutanyong bak aneuëk miet na, moh gula. Kiban geutanyong, "Nah, ada lima burung. Kita tembak satu, berapa tinggal?" Nyan meunyoe santriwati kiban geuseuôt. Berarti tinggal satu. Yang lain sudah terbang. Ticém limong boh, tatimbak saboh, padum tinggai? Saboh. Nyang keu nyang tatimbak nyan tinggai. Laén keu ka cai ku leungét tu. Arti jih peue? Na harta 500 ribée, tameuseudeukah 100 ribée, padum tinggai? Nyang keu 100 ribée. Nyang keu nyan nyang jeuet keu beukal singoh. Trok bidadari, trok preman-preman syurga. Aneuëk-aneuëk miet nyang maté dilée gohlom balek, jak jok makanan. Keu soe? Keu ureuëng nyang na puasa Arafah. Keu ureuëng nyang na puasa Tarwiyah. Ureuëng nyang na puasa ini, puasa itu, teuk puasa Ramadan laén lom jih, ata wajéb. Nyan. Alèh nyan beurangkat lom. Beurangkat lom menuju padang mahsyar. Na nyang jak ngon tapak. Na nyang jak ngon payah seuk ngon punggong. Na nyang payah ngon pruet. Na nyang payah meulangue-langue lam ruôh gob. Nyan geupeuingat lé Nabi, "Wastaksiriz zada." Beu le ju amal. Udeb nyoe silagée lumpoe, teukeujot singoh watée maté. Nya, "La yamutu ahadun illa nadiman," teulah singoh. Jadi nyak bék brat teulah singoh, beu le ju amal. Alèh nyan lheueh geuhisab lé Allah. "Wallahu sari'ul hisab." Lheueh geuhisab lé Rasulullah. Nyan pih geuhisab lé Rasulullah deungon beureukat Rasulullah Nabi Muhammad. Watée ureuëng ka muwot-wot lam padang mahsyar mak, nyang cue boh amplam gob i donya gulam-gulam jak seutôt. Nyang meuzina i donya pih meunan jak mé-mé aneuk inong gob. Lagée nyan haru-hara padang mahsyar, geukheun lé Nabi bak Allah, "Ya Allah, neuhisab laju keudeh. Neuhisab laju keudeh makhluk Droen, ya Allah, meuhan-han lôn beudôh dari sujud nyoe." Geusujud Nabi. Geusujud Nabi di padang mahsyar, geukheun lé Allah, "Muhammad, ini bukan tempat sujud, bangun. Ini tempat balasan, bukan tempat ibadah." "Nyoe, ya Allah, han lôn beudôh meunyoe gohlom neuhisab makhluk Droen." Maka geuhisab teuk makhluk. Wallahu sari'ul hisab. 12 jeuem ngon jeuem donya habéh mandum geuhisab deungon keukuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watée ka lheueh meuhisab nyan, mandum makhluk jak pujoe Nabi, "Terima kasih Muhammad. Terima kasih Muhammad, engkau hebat Muhammad. Dum Nabi Adam han geuteujeuet, kon hana hak Nabi Adam untuk bi syafaat, tapi han geuteujeuet karena gobnyan na urusan droe ngon Allah, walaupun nyan kon nan jih desya. Terima kasih Muhammad." Mandum pujoe Nabi, nyang keu nyan geukheun makam pujoe, atau geukheun deungon bahasa Arab maqamal mahmud, makam pujoe. Nyang tameudoa lé geutanyoe watée lheueh azan, "Wab'atshu maqamal mahmudan alladzi wa'adtah." Ya Allah, neupeubangkét Nabi lôn bak makam pujoe nyang ka lheueh Droen janji. Nyang keu nyan makam pujoe, watée mandum teungoh pujoe Nabi Muhammad. Geuhisab, lheueh hisab nyan beurangkat lom bak tutoe Siratal Mustaqim. Nyan bak tutoe Siratal Mustaqim nyan pih beuseb beukai. Bék tergelincir, bék jatuh, bék payah eu, bék payah meugantung, beuseb beukai. Lewat Siratal Mustaqim, meunyoe seb beukai, barô meureumpok saboh padang. Ka meunan lagée geupeugah bak Daqaiqul Akhbar, meureumpok saboh padang. Lheueh meureumpok saboh padang, bak padang nyan na bak kayée sibak sapo, na mata ié blah uneuen, mata ié blah wie. Mata ié blah uneuen jieb, watée jieb puléh grah. Mata ié blah wie manoe, watée manoe ka tari-tari. Nyang keujeuet hai mak, na peureunah Nabi geukheun watée geuseumeubeuet jamaah geuh, peue geukheun, ureuëng tuha-tuha hana tamong syeuruga beuh. Ureuëng tuha hana tamong syeuruga. Geuklik jamaah Nabi, "Ya Rasulullah, pakri cit lôn ka tuha oh?" "Ya Rasulullah, kamoe ka tuha, pakri hana tamong syeuruga? Kiban cara man kamoe nyak tamong syeuruga?" Geuseuôt Nabi, "Geupeumuda ilée. Geupeumuda ilée barô tamong syeuruga." Pane na ureuëng-ureuëng tuha lam syeuruga. Keupeue teuh lom ka tuha-tuha lam syeuruga? Lam syeuruga ka nyang indah-indah. Lheueh manoe, ha, ka habéh muda-muda lom. Barô jak tok-tok pintoe. "Udkhuluha bissalam." Tamong. Bi saleuem. "Assalamualaikum." Meunyoe paih-paih amai si ka geupreh. Geupreh lé bidadari nyang sedang-sedang. Nyan barô troh. Nyan barô troh peurjalanan. Wan lagée tanyoe kheun bak doa, "Warzuqna nazra ila wajhikal karim." Ka. Nyang ka troh. Teuma neu sigohlom troh nyan, sigohlom meureumpok ngon bidadari, sigohlom meureumpok deungon taman syeuruga, ka cukôp panyang mantong peurjalanan. Nyan keuh bék beu-beu dua hidayah, dua ju. Insya Allah. Teungoh jodoh na keudroe. Lheueh pih ka jeuet peuboh sapo. Ha, peue susah. Taeu teuka trép untuk hana jih, kan tapeugah cara trép. Nyan, peugah cara teuma. Nyan bèk na rekam dah peugah nyan, dah leupah dawa. Nyan nyang keudua. Alheuh nyan nyang keulhèe bunoe, bubek lé, nan ilèe, ka nyoe peureulèe, ka nyoe peureulèe jak beuet, ka nyoe hana salah ureueng chik geuintat rumoh beuet, nyan peureulèe beukal keudroe. Alheuh nyan nyang keulhèe, "Wa khaffif zahraka," geukheun Nabi, "Tapeuringan kok gata, karena jalan itu selalu naik, tidak rata, apalagi menurun." Meunanlah dalam bahasa kinayah. Peue keuneuk peugah Nabi? Watèe talewati saboh alam keu alam nyang laén, nyoe hana mudah, peunoh deungon susah payah. Maka meunyoe watèe talewati saboh alam keu alam laén hana mudah, meunyoe meunan bèk jak tamah u desya, bèk-bèk gunong sapo, hai Abu, hai Mak. Bèk lheueh hék, hék ngon peue laén meutamah ngon desya lom. Boh cit neukalon, nyoe peue kon. Geutanyoe dari alam kandông, untuk tateubiet keunoe u donya nyoe, neu kiban hék. Rôh darah. Rôh darah. Nyan, rôh darah. Nyan dum hék dari alam kandông tateubiet keunoe u alam nyoe. Watèe taminah singoh dari alam nyoe untuk tahuni alam seberang sana, di alam kuburan, alam kubur, nyoe kon mudah-mudah. Cara jih geupinah jawöng dari tuboh geutanyoe, geupinah jawöng geusuet. Nyan bak geusuet jawöng nyan, hai ma, bak geusuet jawöng nyan hana mudah. Lheueh hana mudah, payah geutarek, payah geurintak, geutapeutheun sakét, geugintan lé malaikat, nyak bèk meuri tameulawan, bèk malèe Rasulullah, nyan dum sakét. Geugintan, nyak bèk meuri sakét. Meutamah lom ngon desya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Keuneuk sakratul maut, teungoh meuduek-duek até keu sakratul maut, ka geupeuleumah buku desya. Nyan nyang geupeugah Nabi, Nyang keujeuet peuringan laju keudeh, makna jih lakée amphon. Ban kalon desya ka meutuléh, desya pulan, desya pulen, desya pulen. Ladôm ureuëng ban geu-eu geupeuleumah lé malaikat, "Ini buku kamu. Lihat sebelah kiri. Ini buku catatan amal jahatmu. Lihat, tengok, kalon." Ban kalon lé sidroe yah, nyan bak surah ureuëng na aneuëk. Geukalon lé sidroe murit, sidroe gurée bak surah ureuëng na murit. Ban geukalon buku, geukalon, geupandang, tapi kon lé ngon mata nyoe. Mata nyoe ka meublek-blek wadeuh nyang geukheun lé ureuëng Aceh mandang. Hana deuh sapeue lé, kalon deungon jaweueng. Ya, kalon deungon jaweueng. Ban takalon inan, tatarôh meutanyong, geutanyong lé sidroe yah bak malaikat nyang meunyoe, nyoe tapeugét meunan bahasa nyak tamuphom. Nyan nyoe buku lôn malaikat nyan. Ya. Beutôi malaikat buku lôn nyang neupeuleumah nyan. Ya. Geubalah tanyong lé malaikat, peue jeuet tatanyong meunan? Tapike lôn kamoe nyoe malaikat na silap. Peue jeuet tatanyong meunan? Kon lôn kalon bak buku nyan malaikat hana desya ka dit, bahkan kadang ka teuhapus mandum. Mampu hireuen teuh? Hai lôn kon hamba nyang beudosa. Lôn nyoe abdukal asi. Ya Allah, lôn nyoe hamba Droen nyang maksiet. Tapi pakon bak buku lôn hana lé desya? Peue jeuet nyoe malaikat bak buku lôn ka dit desya nyoe? Oh, nyoe ka lé lakée amphon lé aneuëk di gata. Ya, neu. Aneuëk gata lakée amphon keu gata. Nyan barô alhamdulillah. Tapi teulah cit, "La yamutu ahadun illa nadiman." Teulah cit, meunoe teulah. Kada meudeh ban lhée bak jok beuet. Nyoe jih sagai beres jih. Nyang dua boh teuk pungo bu nyang na. Teulah cit. Meuseu na man lhée, man lhée jak beuet. Teulah cit. Geutanyong lé sahabat, "Meuseu ureuëng le amai ya Rasulullah?" Teulah cit, teulah. Teulah pakon han beuleu lom. Teuma nyang keuh beda lah, beda level teulah, sehingga beda perasaan tu. Jadi desya nyoe ka lakée amphon lé aneuëk lôn, eh? I gata tajak u blang keudroe. I gata tajak u glé keudroe. I gata tajak teumarit ojek online keudroe. I gata tajak keunoe tajak keudeh keudroe. Di aneuëk gata teungoh malam, ibeudôh, iseumahyang tahajud, ikadha seumahyang, ikheun, imeudoá, ilakée bak Allah. Peue ikheun? "Allahummaghfirli." Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Wa liwalidayya," dan desya dua ureuëng chik lôn. "Warhamhuma," ya Allah, neurahmat mandua gobnyan. Neusayang ureuëng chik lôn mandua, ya Allah. "Kama rabbayani shaghira," lagée ayah lôn geuhira lôn yoh ubit, meunan kheueh, ya Allah, neuhira mak lôn, neuhira ayah lôn. Walau hana imeurawe meunan aneuëk, ikheun singkat, tapi makna keu, makna jih keunan di tajok. Ya Allah, kama rabbayani shaghira. Uroe jéh mak lôn. Siat lôn teulat lôn pajoh bu ka geujak hôi. Neuk kawoe-kawoe keunoe pajoh bu, ilée kawoe pajoh bu. Nyan, dumnan hai bék dak jeuet bék deuk meusiat pih. Nyang keuh watée ikheun lé aneuëk, "Kama rabbayani shaghira." Nyang keuh meunan, ya Allah, mak lôn nyang ka geuwoe u alam baqa, atawa mak lôn singoh watée geuwoe u alam kubur, bék neubi deuk, ya Allah. Bék neubi grah, ya Allah, nyan ikheun lé aneuëk. "Kama rabbayani shaghira." Teungoh malam geubeudôh ayah lôn, geucok situek geupot kana jameun hana geupah angén. Ya Allah, kama rabbayani shaghira. Meunan kheueh mak ngon ayah lôn nyang ka geuistirahat di alam kubur. Neubi, ya Allah, geupah angén. Neubi, ya Allah, pahala lôn beuet nyoe beujeuet keu robah, neurobah beujeuet keu kipah angén, dan beujeuet keu ija limbot watée gobnyan sijuek. Ya Allah, ikheun lé aneuëk, watée lam donya ayah lôn hana mulia, ya Allah. Watée geujak bak khanduri ngon cara-cara geulaén gobnyan hana mulia. Karena mungkin hana ileumèe atau hana harta, hana tinggi pendidikan. Jinoe ya Allah neupeumulia mak lôn di alam barzakh. Neupeuharga mak lôn ya Allah di alam kubur. Bèk neubi gobnyan hina ya Allah. Uroe jih hitam kulét geuh, itot geuh lé uroe. Bak geujak tupah geukirém péng keu kamoe ya Allah. Jinoe gobnyan ka geuistirahat. Neubi teumpat nyang layak ya Allah. Nyan eu meuseue. Nyang meuseue meunan cara kheun, peulom meudoa kheun-kheun balek. Ya Allah, neubi neupeuamphon desya ureueng syik lôn. Nyang meunan si murit. Ka seunang. Nyan nyang geumaksud lé Nabi. Beuringan kok. Teuma droe teuh leubeh gèt talakèe amphon cit. Teungoh-teungoh malam, talakèe amphon bak Allah, "Astaghfirullahalazim." Nah. Ataupun tapakai irama nyang bèk bosan. Astaghfirullah, la ilaha illallah, kana tawwaba. Meunan keuh nyang teuingat lôn. Nyan. Alèh nyan ban geupeuleumah buku blah udeb. Ha, tengok ini, yang sebelah kanan, buku amal baikmu. Ban geukalon teukeujot, sidroe yah nyang na aneuk teukeujot. Nyan buku lôn nyan. Nyan. Peue jeuet tatanyong nyan buku gata? Kan lôn eu nyang pat meutuléh pahala seumeubeuet. Lôn hanjeuet kuseumeubeuet pajan na pahala beuet. Lôn meukubuet meulasah nyang na gèt si irama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyan irama. Bismillahirrahmanirrahim. Alif meujadi dua lam ada baréh al. Lam ipoh ba maté nun, salah poh. Nyan ya, pane pahala seumeubeuet lôn Quran hana lôn beuet. Biet-biet lôn paksa di wa ja'alna min baini aidihim saddan, saddan, ubat Saddam hana leupah. Saddam. Sampai seuôt aneuk miet di luwa, Saddam Hussein, bang. Meunan lah kira-kira. Nyan pane pahala lôn seumeubeuet nyoe? Nyoe pahala aneuk gata. Aneuk gata ka seumeubeuet. Aneuk gata ka seumeubeuet. Nyan aneuk gata nyang ka seumeubeuet, nyan kan saham gata, nyan multi level lah. Bertambah-tambah nanti. Kalau dia punya murid, nanti pahala muridnya juga mengalir pahala ke gata. Nyan, teulah cit lagèe haba nyan, lagèe haba bunoe teulah. Oh, ma, roh saboh sagai keunan. Nyan. Ma raseuki cit ipat ka kaya jih, seudeukah. Ha, meunyo tinggai meunan, pada. Oh, ipat jih ka jeuet keu peujabat. Alhamdulillah, ngon peujabat nyan dumna ka itulông ureueng. Alhamdulillah. Na cara, cara maséng-maséng cara. Teukeujot. Meutuléh inan pahala sulok. Meutuléh inan pahala khalut. Meutuléh inan pahala baca Yasin ngon tarekat. Oh, nyan barô seunang. Nyan nyang geupeusan lé Nabi, kiban cara beugadôh desya nyan. Bèk tamé desya nyan sajan teuk. Bèk até teuk watèe geuhisab lé Allah ka geutanyong, "Wah, pakon? Pakon meunan? Pakon meunan? Pakon meunan?" Tapeugah, "Oh, hase lôn seumayang, ya Allah, kareuna lôn tari that." Deuh ka geupeubandeng saudari gata ngon Nabi Yusuf. Nyan bèk sampai troh keudeh, sehingga geupeugah lam Al-Quran, "Wujuhun yauma'idzin khasyi'ah," wajah-wajah yang tertunduk malu di hadapan Allah. Nyan mak ayah sekalian. Jadi beutôi-beutôi han salah tanyoe jalur nyoe, geubri lé Allah jalur nyoe tanyoe han salah. Manusia nyoe terbagi kepada dua. Lumbôi sa ibnud dunya dan yang kedua ibnul akhirah. Yang pertama aneuk donya, yang kedua umat Nabi Muhammad nyoe adalah aneuk akhirat. Nyoe tanyoe insya Allah nyang ka geugrak lé Allah untuk mondok di dayah, kita ini anak akhirat, bukan banud dunia, bukan ibnud dunia. Na pernah geutanyong lé ulama bak donya, peue geutanyong, "Pakon lé gata meunyoe ureuëng amai saleh, meunyoe ureuëng peubuet gét, nyan lé gata hana tahira? Tapi meunyoe ureuëng peubuet brok, meunyoe ureuëng peubuet maksiet cukôp gét tahira lé gata, tahira lé gata, hai donya, pakon?" Geuseuôt lé donya. Nyan nyang peubuet-buet gét nyan kon aneuk lôn. Nyan aneuk mo lôn. Nyan aneuk si akhirat nyan. Keupeue lôn peurumoh ni? Jéh nyang aneuk lôn, jéh nyang aneuk kandong, toke sabu-sabu nyang aneuk kandong. Hanjeuet tutôp, ha? Mubuco ban moto, ha? Ha, bah. Meusakét, meupileuek ihan sakét. Preh sigoe yoh keu Fir'aun. Fir'aun ka hana sakét-sakét, si seulama padum nyan 350 thon. Tinggai kheun lé Fir'aun, nyoe meunyoe lagée nyoe lôn berarti ka beutôi lôn tuha. Nyan gara-gara hana sakét. Fir'aun, bék lé tapeugah cirét, meugeuntot hana idéh. Hai di BTA. 44 uroe sigoe lé itu. Nyang Fir'aun, lé hôi ba. Tiga-tiga makanan jih kon siblah-blah aneuk unta. Nyan, karena sigoe ju, sigoe ju. Nyan peugah donya. Nyan awak beuet nyan aneuk si akhirat. Peue pasai kuyak hira lé lôn. Nyang keujeuet meunoe, hana that tanyoe, hana that beureh tanyoe nyang that beuet. Ilôn, lôn kalon peungalaman pribadi, lôn woe dari dayah, dan lôn peugöt usaha, lôn buka kios, kios kecil-kecilan. Han berhasil, malèe sibak kecil-kecilan, beu. Kali nyan dudoe lôn peugöt tempe, ya, pakat ngon peugöt tempe lam komplek balai ya. Peugöt tempe resep beureh, dumpeue beureh, kadar beureh, ukuran beureh. Watèe jeuet Tuhan bi, seulamat di kacang nyan, agak sot di kacang. Watèe tacroh meuriri lam minyeuk, hana kulat meusineuk habéh. Hana peurumoh tu. Nyan, tapi tanyoe tateumeung kebahagiaan dari sisi lain. Kita akan mendapatkan bahagia dengan sisi lain. Ketika menyebut Allah, oh, ada senangnya di situ. Ketika menyebut subhanallah, nyan na gembira inan. Nyan, itu bukan dari dunia, itu bukan efek dunia. Nyang keunyan efek kita itu anak akhirat. Nyang keujeuet cara bahagia tanyoe ureuëng beuet beda. Meunyoe cara ureuëng donya bahagianya nampak-nampak perbuatannya agar bahagia. Tapi meunyoe tanyoe ureuëng beuet nyak meurumpok bahagia sembunyi-sembunyi. Ya, beda jih. Asai ka sidroe, ka seunang. Tapi meunyoe tapikot donya, hanjeuet sidroe. Nyoe teutap beuna ramé sabe jih. Paleng kureueng beuna lhèe, beuna ngon ngobrol-ngobrol. Tapi meunyoe tanyoe aneuk akhirat, ka geupeugah lé Allah keu aneuk akhirat, itu tateumeung bahagia ketika khalwat, mengasingkan sendiri, mengasingkan diri. Ha, mengingat-ingat ciptaan Allah, membayang-bayang kehebatan Allah, ini lebih bahagia. Nyang meunan lôn tuan baca bak buku tasawuf. Walaupun lôn hana mengerti apa maknanya, tapi meunan bahagia. Tatmainnal qulub, nyan jeuet keu ubak até. Tapi hati-hati, bahagia, seunang nyang Allah bi nyan, nyan lagèe ibarat ureuëng ék ujong kayèe manyang. Ureuëng ék ujong kayèe manyang, geutangah watèe, sasaran geuhnyan adalah umpung unoe. Cukup raya umpung unoe nyan teuh. Namun, nyak mangat geuék bak kayèe nyan, geupeuleumah lah boh tulu dua boh. Geupeuleumah lah boh kuek meupadum boh bak cabeueng. Pakon? Supaya nyak seunang, nyak bahagia, mangat tatem ék lom. Tapi meunyoe hana hati-hati, lalée ngon boh nyan. Lalée ngon ata nyan, tinggai ié unoe. Tuwoe sasaran dasar, "Ilahi anta maqsudi, wa ridhaka matlubi," lalée deungon lezat. Nyang keujih han geubri pajoh eungkôt, han geubri pajoh ata hareuem, han geubri pajoh ata syubhat. Supaya meunyoe ka tapajoh ata hareuem, ata syubhat, han geubri lé keulezatan nyan. Nyang meunan lôn tuan baca bak buku ureuëng-ureuëng tasawuf. Teuma keu muphom nyang that hana muphom, keu peunjabaran jih hana muphom cit. Tapi nyang jeulaih berarti ata nyan na. Hadirin ureuëng syik ulôn tuan yang berbahagia, teungku-teungku sekalian, calon-calon pembina agama Islam yang sempurna yang dirahmati Allah. Meunyoe meunan, kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beutôi-beutôi menjadi manfaat, beutôi-beutôi na manfaat dalam kehidupan geutanyoe. Tapi deungon cara beutatem amal. Keu masalah, meunyoe nyang peugah hanjeuet, nyang peugah hanjeuet khauri, nyan cit, meunyoe bak geutanyoe inoe cit hana payah tabahas lé. Insya Allah. Hal nyan keu masalah na perbedaan-perbedaan ngon ulama geutanyoe, nyan sikon meujinoe. Jameun kon na beda. Jameun na nyang kheun Quran nyan makhluk. Keu Quran ikheun makhluk kon kadim. Na nyang kheun keudroe keu Tuhan, geukheun nyoe lam bajée nyoe Allah, nyang meunan-meunan bahasa. Sehingga uroe nyoe timoh teuh na bahasa-bahasa nyang aneh, nyan biasa mantong. Nyan biasa saja, memang na, memang na ata nyan. Tapi tanyoe ka na gurée droe teuh. Itanyoe ka na peunutoh droe teuh. Itanyoe beukong laju. Beukong laju. Lagée geupeugah lé abu droe teuh. Tanyoe ka na abu geutanyoe nyan paih sanad. Miseue tauhid geuhnyan paih laju. Dari Abu Hasan Asy'ari. Alheuh nyan meusambong keudeh bak Imam Zakaria bin Yahya As-Saji. Dan wateuh-wateuh nyan Imam Syafi'i sampai troh keudeh bak Ibnu Umar. Maha iktafa, tateupeue na silsilah nyan. Peue susah dilai nyan? Nyan lagée silsilah nyan ka beutôi. Lagée abu geutanyoe, ayah geutanyoe sini, abi geutanyoe sinoe, abu Ibrahim Ladeh. Dan ayah Catrong dan sebagainya. Nyan ka beutôi nyan. Ami, abu, mi, ka beutôi nyan. Keupeue teuma tajak keumawe keudeh u teungoh laôt meunyoe ikab bukôm? Kan leubeh gét takeumawe bak binéh ikab keurapée. Karena istilahnya bak gurée-gurée geutanyoe. Uceh bu jidong bak gurée jiôh keudeh. Beubak gurée jiôh si nyang meurasa. Keupeue meunan? Cukup béreh ka tauhid nyang geupeurunoe bak dayah geutanyoe, bak aliran geutanyoe, lé ulama geutanyoe. Nyan ka beukong laju geutanyoe, walaupun keudeh na lam kawasan geutanyoe. Jadi, nyang lôn neuk peugah keu nyan, nyang lôn neuk peugah adalah, noe kheueh dakwah geutanyoe malam nyoe. Ya, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Nyan keusimpulan teuk pat-pat nyang jeuet neucok, tacok aju keusimpulan maséng-maséng. Nyang mudah-mudahan na manfaat bagi lôn tuan sendiri dan bagi geutanyoe bersama. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Nyoe jinoe taleueng doa. Ha, bacut sapo dua krek sapo, lheueh nyan baru tajak meugisa-gisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Wa an walidina wa amman lahu haqqun alaihima, wa an sultanina, wa an mursyidina, wa amman lahu haqqun alaina, wa an jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju, wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma tub alaina qablal maut, warhamna indal maut, wa la tu'adzibna ba'dal maut. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, wa barakatan fil ilmi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa amanan indal hisab, wa nasiban minal jannah, warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma ahyina bihayatil ulama, wa amitna bimautis syuhada, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya, wa adkhilnal jannata ma'al anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna minal mukhlasin, waj'alna min ibadikas sabirin, waj'alna min awliyaikal muqarrabin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya nuras samawati wal ard, nawwir qulubana binuril imani wal islam, wa nawwir qulubana binuri ma'rifatika wa nuril hikam, wa nawwir qulubana binuril Qur'an, wa ahyina ala ta'atika wa ta'ati rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa khusyu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah, wa tammim taqsirana ya Rahim, wa tammim taqsirana ya Rahman, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tusallit alaina syaitanan marida wa la insanan hasuda. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin ila abadil abidin fi kulli lahzatin wa hin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki Inoe mantong, terima kasih atas perhatian dan undangan. Mohon maaf atas segala keterbatasan, kesilapan dan kejanggalan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.